anplin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, se Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman, kouma li pe bizin fer tretman a lexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Get lor sez. Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue dans les studios de Omka Santé Plus. Encore une fois, un grand plaisir accueillir ou comme chaque vendredi soir. Kouma nou fer, nou fidel a lokazion, nou pou la pou ekout ou, nou, lemision Alo Omka, spesialman pou nou bann internot ki get nou, ki anvi gagn ransegnman. Ce soir, nou pou al an direksion de Delhi a Max Healthcare Hospital. Nou pou ena le dokter Rayaz Ahmed, Senior Director an Hematology e Bone Marrow Transplantation, ki pou avek nou ce soir. Par Meet, zot pou kapav poz zot bann kestion e zot pou gagn petet bann ransegnman par rapor a comment vous orienter dans vos traitements e ki zot pou bizin fer par rapor a zot sitiasion. Donk, bann dimoun, si zot konn bann dimoun ki malad oubien que vous êtes vous-même souffrant de hématologie et bone marrow transplantation, ki zot pou bizin bann tretman de ce genre, donk bann maladi kom sickle cell anemia, aplastic anemia, thalassemia treatment, leukemia, lymphoma, zot kapav pran kontak avek nou apartir de mintnan mem sur le 52 58 96 71, 52 58 96 71. Nou atann zot lapel, zot pou ena le dokter Rayaz de l'Inde, de Max Healthcare. Max Healthcare, medam, mesie, enn de bann pli gran chaîne d'hôpitaux en Inde, en ce moment même en partenariat avec Omka Group. Donk, se enn de bann plizier inovasion ki nou pe amene o nivo de Omka Group, kot nou pe kapav diversify healthcare, kot nou kapav avoy bann pasian dan bann plas pli konfortab e osi de la haute technologie pou kapav fer zot bann tretman, bann clinical trial e osi bann tretman tre aprofondi, tre pouse, en ce qu'il s'agit de l'émission de ce soir. Donk, nou pou koz le bone marrow transplant. Donk, si zot ena bann problem ki relie a sa bann maladi la, zot kapav telefonn nou, 52 58 96 71, 52 58 96 71. En parlant Omka Group, nou fer enn ti survol de l'actualité. Comme vous pouvez le voir à l'écran, nou ena trwa donation appeal ki pe zwe an mem tan. Omka Foundation, so bann pasian demann zot zenerozite e osi zot kontribision. Donk, plizier pasian de Omka Foundation ki est sur la liste en ce moment de fundraising ki nou pe fer. Nou ena Misie Ramjewan Kumar, nou ena Moussoua Dhruv Girish, le petit Dhruv, Ladan Mohamed Parvez, Lalou Ahmed Khalil, Lal Mohamed Farid, Konai Mohamed Ahad, nou ena osi Oklou Mohamed Irshad, Poutarou Shaukat Ali, Basila Marie Véronique, Abdus Salam Abdul Sattar, Jamal Shah, Nour Shaba Jamal Shah. Medam, mesie, zot kapav al lor paz Omka Santé Plus e paz de Omka Foundation. Zot pou trouv enn zoli zistwar ki finn ekrir par la redaksion de Star. Donk, zournal Star, ena enn zoli lartik ki finn paret dan sa zournal la dimans. Donk, zot kapav al lor paz de Omka Santé Plus oubien lor paz de Omka Foundation. Zot pou gagn le lien kot zot pou kapav al lir lartik de sa fi de 12 an ki a pase 12 an azenou, 12 an ki li pa kapav mars lor so lipie, e li azenou. Ena enn ti video tre emouvan tourne dan lasal poliklinik de Omka Ebene Office, kot li ti al konsilte dokter. Donk, zot kapav get sa lor lapaz de Omka Santé Plus. Nou ena osi Sheikh Daoud Bibi Nazeroun. Sheikh Daoud Bibi Nazeroun, comme vous pouvez le voir à l'instant sur video donation appeal, nou pa ankor poste li separately lor Facebook, sur la page de Omka Foundation, mais la vidéo joue toujours ici. Donc, comme vous pouvez le voir à l'écran, Oklou Mohamed Irshad, total amount needed, 3 618 000 roupies. Vos contributions, mesdames, messieurs, sur le 000 450 747 964. Poutarou Shaukat Ali, so video yer nou finn poste, kot nou finn montre kouma so vi pe degrade de jour en jour e kouma lavi pe sanze pou Poutarou Shaukat Ali, MCB account 000 450 149 935. Donc, total amount needed, c'est de 327 500 roupies. Basila Marie Véronique, MCB account 000 450 748 049. Total amount needed est de 748 000 roupies. Donc, à ce jour, nou finn kolekte selman 250 000 roupies pou madam Basila Véronique. Mesdames, messieurs, nou demann zot zot zenerozite pou ed madam Basila Véronique ki soufr de problem o pie e ki li bezwin zot kontribision pou li kapav make it out of her medical journey. Sheikh Daoud Bibi Nazeroun, dont la vidéo sera disponible sur la page de Omka Foundation à partir de ce soir. Donc, zot kapav fer zot kontribision sur le 000 450 249 360. Donc, total amount needed est de 483 000 roupies. Zot kapav fer zot kontribision pou madam Sheikh Daoud Bibi Nazeroun. Jamal Shah Noor Shaba, donk, mo ti pe koz avek zot, mo ti pe dir zot so kondision kouma ete, donk 647 000 roupies pour la jeune fille dont le numéro de compte qui a été attribué à elle est de 000 450 747 905, 000 450 747 905, Jamal Shah, Noushaba. Abdul Sattar Abdul Salam, 000, 450, 149, 986. Total amount needed est de 648 000 roupies. Il nous reste seulement 70 000 roupies, 69 674 000 roupies à collecter pour Abdul Sattar Abdul Salam. Je vous rappelle que, mesdames, messieurs, sa misie la, li soufer d'enn, li ena enn gro, li ena enn trou kareman dan so lazam. Donk, li ena pou al fer enn long tretman. Nou swet boukou de kouraz a Abdul Sattar Abdul Salam. Nou pas a dot pasian de Omka Foundation, Ramjiwan Kumar, 450, 000, 450, 748, 030. Total amount needed est de 736 000 roupies. Dhruv Girish, ki nou pa ankor gagn kotasion pou li, pou so prosin tretman. Donk, li osi, li subject to new fundraising. Donk, nou pou kominik le montan pli tar. Konay Mohamed Ahad, li osi, li pou subject to new fundraising. Ladan Mohamed Parvez, donk si zot al sur la page de Omka Foundation un petit peu plus tôt, enn video ki finn poste, misie Ladan Mohamed Parvez finn deza fini rant an Inde e zot kapav get sa video la sur la page de Omka Foundation. Donc, ce total amount needed est de 414 000 roupies. Donc, ce numéro de compte, c'est le 000 449 502 562. Lalou Ahmed Khalil, il nous reste seulement 150 000 roupies pour collecter pour ce patient. Lal Mohamed Farid, lui, il nous reste 580 101 roupies à collecter pour Lal Mohamed Farid. De retour en studio avec moi-même, mesdames, messieurs, nou atann zot lapel sur le 000, nou atann zot lapel sur le 52 58 96 71. Donk, si zot ena bann problem de bone marrow, zot bizin bann bone marrow transplant, zot kapav koz avek nou e nou pou oriant zot ver le dokter Rayaz Ahmed de Max Healthcare. Max Healthcare, mo rapel zot ki enn bann nouvo partner de Omka Group, kot bann pasian ena boukou plis d'opsion pou leur tretman. Autre chose dans l'actualité de Omka Group, cette semaine finn pase, zot pa'nn finn trouv nou tro souvan sur l'écran. Dimanche dernier, nou ti dan enn landrwa, parey, fidèle aux traditions, nou pa pou devwal ki landrwa, me nou ti al laba pou al fer enn medical check-up pou bann dimoun dan sa landrwa la, très bien accueilli par le public. Donc, on remet ça ce dimanche dan enn lot plas, nou pou kapav al zwenn boukou plis de personn atraver Omka Foundation. En parlant de Omka Foundation, j'ai une grande nouvelle à annoncer à nos téléspectateurs, à bann internautes et à bann followers ki swiv nou depuis le début. Donc, zot kone l'aventure de Omka Foundation débute il y a 3 ans maintenant. Donc, en plein essor, donc Omka Foundation finn ed à ce jour plus de 315 patients ki finn benefisie de l'aide, assistance financière de Omka Foundation. Donc, comme tout association, comme tout foundation, nou baze lor bann prinsip de bonne gouvernance et aussi de transparence. Ce qui est très important à noter et à réfléchir aussi, mo ti pou dir, par rapport à comment enn foundation li travay. Pou koz inpe plis lor la, nou pou ena le plezir akeyir enn de bann dimoun ki travay avek de bann asosiasion e de bann foundation, e osi koman fer bann zafer, seki nou apel lodit, fer kont, transparans, anfin, seki ena pou fer avek compliance e tou. Donk, lasemenn prosenn, nou pou ena sur le plateau de Omka Santé Plus e osi sur le plateau, en toute transparence, d'Allo Omka. Donk, piblik osi kapav intervenir, zot kapav telefonn nou. Donk, nou pou ena enn responsab de Omka Group ki pou avek nou lasemenn prosenn pou ki nou kapav koz lor la. Me seswar, nou pou ena leplezir pou akeyir le CEO e founder de Omka Foundation, Misie Taslim Dilloo, ki pou rezwenn nou dan kelke instan. Li pou sur le plateau avek nou. Mo ti pe dir, lodit de Omka Foundation, les comptes de Omka Foundation, bizin fer enn lodit, bien evidaman, apre ki ou resevwar larzan piblik pou ki kapav ed bann dimoun, sov bann dimoun zot lavi e sanz lavi enn fami. Donk, plizier de parmi nou bann 300 plis pasian ki nou finn ede pandan sa 3 an la, medam, mesie, gras notaman a votre générosité e osi a zot konpasion ki zot inn ena anver zot bann konpatriot morisien. Nou bizin konpran enn zafer pou met an kontex ke la mision de Omka Foundation, se pa selman pou ede le pasian finansierman, pou ki kapav met healthcare a zot dispozision, pou gagn enn swin, pou gagn enn tretman, pou swiv enn terapi, pou swiv dernie lespwar ki zot ena, pou ki zot kapav, a se moman la, kan zot inn vinn get Omka Foundation, zot inn ena enn lier despwar dan zot, e plizier, a 90 % de bann ka de Omka Foundation ki finn pas atraver Omka Foundation, a 97 %, plis de sa bann ka la inn ek successful. 97 % de success rate an se ki konsern enn fondasion ki ed bann dimoun pou sanz zot lavi an eyan akse a bann zafer sur le fond, kan nou koze. Ki ena akse a sanz lavi enn dimoun, sanz dinamism dan enn fami, sanz fason ki enn fami pe soufer, pe viv, me a enn moman done, bizin dir stop. Bizin kapav sanz sa fason ki sa fami la pe viv, pou ki tou manm de lafami kapav ena enn meyer fitir. Omka Foundation, pandan 3 an, finn fer an sort ki li azir dan tout transparans ki kapav existe, li'nn fer an sort ki li finn azir dan lintere de tou bann pasian, li finn fer an sort ki li finn azir dan lintere primer de so bann pasian. Donk, Omka Foundation, plis de 300 pasian ki finn pas par Omka Foundation. On a le grand plaisir de vous annoncer, mesdames, messieurs, ki le compte de Omka Foundation finn bel et bien être audité. Donk, audité, certified by an independent auditor. Donk, li'nn vini, li finn fer travay, li finn rant dan tou kont, dan tou kwin e rekwin de Omka Foundation, dan tou tranzaksion finansier ki finn kapav existe depi lakreasion de Omka Foundation par le zeran de Omka Foundation. Donk, li finn pas o krib tousala. E apre, bon, travay pa ti et difisil, je pense, parski tout a été fait dans la transparence. Tou finn fer 100 % donation policy, comme vous pouvez voir sur la page Facebook de Omka Foundation. Donk, zot trouve ki nou ena sa bout la ki nou mansione, ki se enn 100 % donation policy. Donk, vos contributions, mesdames, messieurs, sak sou ki zot met dan Omka Foundation, li et odite. Donk, li ena so money trail, li kone kot li ale, li kone kot li'nn servi, li kone ki destinater de sa larzan la. Sak sou ki zot inn fer finn et pase o krib par enn independent auditor, et on a le grand plaisir, moi, en mon nom personnel et au nom de Omka Group, j'ai le grand plaisir à annoncer à tout un chacun qui nous regarde en ce moment, donk tou dimoun ki pe get nou en ce moment, j'ai le grand plaisir à annoncer que nou kont a Omka Foundation finn et odite et que tout dans la transparence, on est éligible maintenant au CSR contribution de bann konpagni, de bann organizasion. Donk, eligible to CSR now at Omka Foundation. Imaginez-vous que pendant 3 ans, nou finn evre san kontribision de CSR, san kontribision de quoi que ce soit, swa kontribision de extern ki finn ena, apar ou, mesdames, messieurs, piblik ki finn evre avek nou, ki finn met lame ansam avek nou, pou ki nou kapav ed plis de 315 pasian à ce jour. On est le 6 février 2026, depuis la création de Omka Foundation, donc plus de 315 15 pasian finn resevwar tou zot kontribision ki zot finn avoye a Omka Foundation. Soz inportan a note, se ke nou ena selman 13 kont a Omka Foundation. Sa 13 kont la, li a la dispozision de Morisien. Donk, tou pasian ki pas par Omka Foundation, zot kone ki zot ena enn nimero de kont diferan ki aloue a zot. Avek selman 13 kont, nou finn ed plis de 315 pasian. 3 an davantir, e lavantir pa pou aret aster la, donk mision la, li pa pou aret aster la. Donk, nou finn ena enn independent auditor ki finn vini, ki finn fer so travay an tout indepandans, e li finn fer an sort a se ke tou sa bann kont la et odite. On est maintenant CSR eligible, kouma mo dir zot. Donk, zot pou kapav ena zot CSR contribution ki zot pou kapav fer a Omka Foundation. E sela, medam, mesie, pou ed nou plis a devlope sa travay ki nou finn met an plas e a ede plis de personn a venir an asistans a plis de Morisien ki retrouv zot dan enn sitiasion ki zot bizin enn led finansier pou zot al fer zot tretman a lexteryer. Tretman, kalite de tretman a Lil Moris, se kelke soz ki e tre, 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 tre inportan e ki dwav et pri tre o serie. Kalite, quality of health ki nou pe koze. Donk, avek nouvo partenarya avek Max Healthcare Group of Hospital en Inde, Omka Group finn desid pou met konfor de nou bann pasian o premie plan. Avek Max Healthcare en Inde, an se moman, ki e one of the leading group of hospitals en Inde par rapor o volim de pasian ki zot trete, e osi par rapor a kalite de zot bann medsin laba. Omka Group nou met a dispozision de tou le Morisien le meyer de tretman available, de la haute technologie, dernie kri, e osi avek bann clinical trial hospital ki go for research. Donk, li tre inportan dan lemond de la medsinn a konprann ki li tre inportan a devlope bann nouvo fason pou gerir de zan, bann nouvo metod, bann nouvo tretman, bann nouvo, tou seki vous pouvez penser par rapor a tretman de letr imin. Donk, ena an Inde avek, bien sir, Omka, your bridge to excellence in healthcare. Donk, kouma zot kone, Omka, li pou evre pou amenn healthcare pli pros de vous e osi met enn pli gran konfor e enn pli gran panopli de servis e de tretman a votre disposition, du moman ki ou desid pou tous laport de Omka, ke se swa a Ebene, ke se swa a Omka Foundation a Curepipe. Donk, du moman ki zot tous laport de Omka, zot kone ki lamazi koumans a opere e zot kapav osi form parti parmi bann benefisier de Omka Foundation. Plis de 315 pasian. 315 pasian, se pa kelke soz ki e telman fasil a zere defwa, hein, ena pou rant dan plizier laspe, ke se swa laspe medikal, ke se swa laspe imin. Omka Foundation finn evre pandan se 3 an, sirtou a porte, amenn sa tous imin la dan lakse a healthcare. Mo trouv ki nou ena kelke zinvite ki finn rant dan rezi. Donk, nou pou demann a Aki a pase enn poz piblisiter. On va rentrer directement back to Omka Studio, Forest Side, Curepipe. Restez avec nous, mesdames, messieurs. Koz avek nou lor Allô Omka, 52 58 96 71. On attend vos appels. Oubien les nou enn ti mesaz an WhatsApp oubien an komanter. On se retrouve après une courte pause publicitaire. Bienvenue dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gete bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donc, chez Omka, nou believe très fortement dans le principe de l'innovation. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou lekip medikal, kot nou kapav get enn pasian, kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Bienveni dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donc, chez Omka, nou believe très fortement dans le principe de l'innovation. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman a lexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek nou bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou informe. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Bienveni dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donc, chez Omka, nou believe très fortement dans le principe de l'innovation. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou met lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. De retour dans les studios de Omka Santé Plus, mesdames, messieurs, on a le grand plaisir d'accueillir en studio avec nous le CEO and founder, monsieur Taslim Dilloo, ki finn rezwenn nou dan studio en ce vendredi 6 février. Nou pe pran zot lapel, mesdames, messieurs. Nou ena enn premie lapel ki nou pou al anver sa personn la. Li finn avoy nou enn mesaz, donk on l'appelle tout de suite. Apre, nou pou keep on avek lemision par rapor avek monsieur Taslim Dilloo. Peut-être que monsieur Taslim Dilloo peut intervenir aussi dans le cas de sa monsieur la ki finn avoy nou enn mesaz e ki finn dir nou rapel li pou ki nou kapav koz avek li an direk, li pou explik nou so ka e osi pou nou kapav koz avek li. Wi, alo, monsieur Vicky? Oui, bonsoir. Bonsoir, comment ça va? Ah, bien du tout. Ou'nn avoy nou enn mesaz. Wi. Dir nou. Ofet, mo problem lasante pe deteryore la mem. Wi. E kot mo ti fini vinn Ebene, mo fini Curepipe tou. Fini fer tou bann papie. Le problem ki mo lasante, mo pa pe kapav pou linstan, parski se tro fatig mwa. Se pou sa mo tap laport Omka pou mo kapav gagn enn ti ed pou mo resi al an Inn, kouma dir, fer mo tretman. Kouma dokter Nilambor fini fer tou neseser. Mo remersie li boukou. Apre, zot tou. Me finalman, kan li get mo kes mem, li mem, li, kouma mo kapav dir, li soke avek sa bann kantite problem ki ena. Nou rapel. Sa fer 3 an ki mo pe soufer kouma. Nou rapel bann dimoun ki ou soufer, ou ena boukou kondision ki, anfin, nou pa pou dir tou alekran. Donk, wi, don parmi IBS, diabet, e ena osi enn lumbar spine, Malabsorpsion, mo, setadir mo res, mo manz enn ti zafer, mo bwar enn ti zafer, mo res, mo fini araste. Mo perdi 40 kilo. Komie tan ou pe ale koumsa? Fer 3 an. Lavi kouma sanze, misie Vicky, avek sa maladi la? Bien, bien, bien difisil pou viv. Nou ena avek nou le CEO de, wi, Omka e founder de Omka Foundation avek nou, misie Taslim Dilloo. Misie Taslim, wi, ou koz de mo avek misie Vicky, si ou ti kapav, mo demann ou trap portab la, met li kot ou mikro pre. Vicky, bonswar. Non, koste speak la, koumsa, wi. Bonswar, misie Vicky, misie Taslim Dilloo isi, le fondateur et CEO du groupe Omka. To mikro. E wi, nou konpran ena enn problem de lasante, parski nou, isi Omka, se sa nou rol, se sa nou lafors ki nou amenn sipor pou enn pasian ki dan difikilte. E biensir, nou pe take it very seriously. E demin, lekip medikal pe vinn get ou lakaz, e nou trouv enn solision pli vit posib, kouma nou kapav fer amenn enn soulazman dan lasante. Ok. E nou kone ki gerizon trouv dan lame Bondie, me nou, sa ki nou pou fer, se amenn sa sipor la o maximum pou ou. Nou gard konfians lor Bondie, nou pa deryer, nou la, e nou met enn lame ansam, kouma nou bizin fer li. E mo la, mo Moris aktielman. Mo ti fini vinn Ebene, mo fini al osi a Curepipe osi. Mo fini fer tou neseser, bann kote papie pou... Papie. Wi. Pena problem. Nou la, mo la, mwa mem mo la, mo a Moris la pou kelke semenn. Wi. E mo pe get sa pou, mo get ki sa, mo get ki sa mwa mem avek mo lekip medikal, Dokter Neil Lambert, ek bann lekip infirmie. E pli vit posib, probableman demin mem, nou pou fini rod enn solision pou ou. E kouma nou pou bizin fer pou resi amenn ou, nou pa kapav les ou soufer koumsa. E se sa nou mision, nou pou bizin rod enn solision o pli vit posib pou ou. Mersi, mersi, mersi boukou, boukou. E priye pou nou, fer priye ki nou gagn kouraz. Wi, wi, bien sir, bien sir. Donk, nou rapel a nou bann telespektater an se moman ki nou ena a lapel, o telefonn, Misie Vicky ki finn avoy nou enn mesaz par WhatsApp, finn dir nou rant an kontak avek li. Donk, li finn explik nou ki li finn fini koumans antam so demars opre de Omka. Donk, li finn fini pas sur le board medikal, mo panse, de Omka, ki li pe dir, wi, ki ena, li fini zwenn Dokter Neil Lambert, wi, e lekip medikal, li fini zwenn lekip de fondasion, parski se de group diferan. Wi. E lekip medikal, se tou pas laba. Wi. E si enn dimoun dan problem finansie, lerla li Omka Fondasion ki la pou ed enn dimoun ki dan difikilte, ki pena finans, e se sa nou rol, ki nou bizin kapav amenn enn sipor, ki enn dimoun ki ris, e osi ki enn dimoun ki li pe mank enn finans. E se pou sela ki nou kre le fondasion. E nou pou met enn lame ansam, bien sir, e kom ou pe dir nou, telefonn nou, pe dir nou le problem an inn, e mwa mem, demin, mo pe get sa avek lekip, ki vites, ki nou kapav fer pli vit pou nou resi trouv enn solision pou ou. E bien sir, kan enn kikenn dan sitiasion koumsa, vremem, nou tou met lame ansam, nou amenn enn solision. Parski se sa laverite de Omka, se sa ki nou fer, se sa ki nou, kapasite ki Bondie inn donn nou. Nou met tou nou enerzi, nou met tou nou lafors ladan, e par lagras de Die, boukou dimoun resi trouv enn solision. Me osi parey, e nou gard konfians an Bondie, pli vit posib, nou kapav trouv enn solision pou ou osi, misie. Ok, mersi boukou. Donk, demin, donk, misie Vicky, kouma ou finn tande, le CEO pou get enn ti kout demin, kouma nou kapav fer avek lekip medikal. Dir mwa, Mister Vicky, sa kondision la, li pe ale mem koumsa, si nou resi trouv enn plan de tretman, mo panse se enn plan de tretman ki pe bizin pou misie Vicky, e nou kapav gete kouma nou, si nou resi trouv sa, pare pou kapav al fer ou tretman? Wi. Dakor, misie Vicky. Mersi boukou. Ou finn pans nou, ou finn telefonn nou, me demin, le CEO pou fer le neseser pou kapav, Ki landrwa ou abite? Ki landrwa ou abite, misie Vicky? Sa Rivière du Rempart. Rivière du Rempart. Ale. Ok. Nou pou gete kouma, ki ler nou pou fer demars. Nou kapav. Nou ena aktivite demin. Wi. E Camp Caval, nou ena, nou ena plizier aktivite demin, misie Vicky, me nou pou get enn ti kout si nou kapav. Mem si pa kapav demin, lasemenn. Lasemenn. Ok. Dimans, si nou travay, pa enn problem sa. Good. Ok, dakor. Nou kapav vinn gete. Mersi boukou, misie Vicky. Donk, 52 58 96 71, si zot anvi telefonn nou, si zot anvi avoy nou enn ti mesaz. Donk, dan le ka de misie Vicky, misie Taslim, ou pou met enn lame ladan? Bien sir. Met enn ti kout, kouma kapav fer pou ed sa misie la? Non, me nou bizin fer li. E so request, inn telefonn nou lor plato, bien sir. Tou pasian li parey, tou pasian nou get parey. E inn telefonn nou la, demin, nou pran update, nou gete ki fason nou kapav fer, li pe soufer. E enn zafer ki'nn koumanse ali, se le servis a Lil Moris mem. Ok, nou koumans enn nouvo brans, e le brans, se amenn le sipor imediat pou bann pasian ki pe soufer a Lil Moris, koumanse. E avek nou bann partener ki nou ena, avek bann primary healthcare, kouma dir la? Primary, it's time to come into this department. Li inportan pou mwa, pou nou rant dan sa departman la. E kouma nou dir, le primary healthcare, li tre inportan. E sa, li form parti de primary healthcare ki nou bizin gete. Wi. E enn nouvo lekip ki pe forme, ena plizier dokter ki pe join nou, e pou resi amenn sa sipor primary healthcare a Lil Moris. Imediat. Donk, ou pou ena enn rezo etabli atraver Lil Moris pou kapav respons dan pli vit, dan moman pli rapid ki kapav pou Atraver Moris, atraver tou kwin Lil Moris, pli vit posib, pou nou kapav amenn sipor. Lot zour la, lor diskour dan MMA, ou ti dir enn zafer par rapor a ECMO. lanbilans pou koumans la, pe anvi amenn ECMO a Lil Moris. ECMO, medam, mesie, pou langaz pli sinp ki nou kapav dir li, ECMO, se enn device ki ou met dan lanbilans, ki permet, mem si enn dimoun so leker inn arete, me selman li kontign ena sirkilasion disan. Donk, enn tipe pou sove de vi an premie instans. Donk, ECMO a Lil Moris, enn realite. E nou ankor lor faz, premie faz. E sa, li pou vinn trwaziem, katriem faz ki ete. Se enn teknolozi bien avanse, enn teknolozi ki mem aster bann Amerikin pe koumans plas sa, enn teknolozi ki vreman interesan. Ena boukou pei dan Lerop pankor koumans mete mem. E nou, kifer non, nou pa kapav amenn li isi a Lil Moris? Biensir, ena boukou bann plan ki pe vini, ki ECMO, li form parti de bann dernie teknolozi ki nou bizin met dan enn lanbilans, enn primary health care. Enn lanbilans, se sa, se bann zafer ki pou amenn enn solision imedia pou bann very, very critical cases, e enn dimoun ki tom dan heart attack, e ki enn problem leker, kot ECMO pou amenn enn soulazman, amenn enn solision toutswit. Me enn prosedir ki nou bizin atann, an tan e lie, lanbilans, et cetera, ki pa enn lanbilans ki pou bizin ena, pou bizin ena plizier lanbilans. Lerla ECMO pou vinn enn realite. Li vinn lor final phase de nou proze de Omka Ambulance Project. Sa, li form parti. Me li pa ti bien koze azordi, me li la, wi, li form parti de proze de Omka Ambulance. E sa, se vreman, nou pou amenn li e nou priye ki resi vinn a Lil Moris avek nou bann sistem teknolozi ki nou pe amene dan nou lanbilans e expansion of nou ambulance project, tre inportan. Pou nou amenn sa level of care la dan Lil Moris mem. E tout lopital pou bizin servi, tout klinik nou bizin servi, kot nou kapav sap lavi enn pasian. Nou bizin sap lavi enn pasian. Sap lavi enn pasian finn vinn enn de bann mision prioriter, kom touzour, hein, a Omka Group. Donc, mesdames, messieurs, comme vous pouvez le voir à l'écran, nous allons introduire ce médecin, le docteur Rayaz Ahmed, Senior Director Hématologie et Bone Marrow Transplantation à Max Super Specialty Hospital, Saket. Donc, comme vous pouvez le voir à l'écran, donc, formation médecin, MBBS en 1999. Donc, après, par la suite, donc, MD et DM, 17 ans d'expérience dans plusieurs, more than 1000 bone marrow transplant. Donc, area of interest, comme je vous le disais au début, aplastic anemia, thalassemia treatment, sickle cell anemia. Donc, tou sa bann kondision medikal la est traité par ce médecin qui sera avec nous sur le plateau en ce moment, kot nou pe rezwenn nou e nou pou ena le grand plaisir de l'accueillir. Monsieur Taslim Dilou, ou konn sa medsin la personelman? Wi, Dokter Yaz, li la, li ena enn experyans de 17 an. E plizier ka, plizier successful case ki linn fer an Inde. E biensir, popilasion ki ena an Inde, e sa kantite ka ki sa bann dokter la gete, se vreman extraordiner. Wi. E nou, le rol, se nou ouver laport e nou donn opsion nou bann pasian. Wi. Kot sa zot anvi al fer zot tretman, nou, nou servis ki nou ena, Omka International, Omka India, Omka Mauritius, le servis, li la pou permet nou, a nou bann pasian, konekte avek nou pasian e res konekte ziska zot fer zot tretman. E Max osi, enn gran lopital. E bone marrow transplant, se bann plas, se pa tou lopital ki fer li. E par exanp, Max, so standard ki ete, li vreman, vreman extraordiner, vreman konfor pou bann pasian kan ena bann tretman kouma bone marrow transplant a fer. E nou koordinn pasian la, e nou make sure ki le pasian, li pa gagn okenn infeksion, e tousala, li form parti dan le process pou enn bone marrow transplant. E osi, nou bizin konekte avek li. Sa, se tre inportan. Me lopital e dokter, zot kapasite vreman, vreman, dir, wi, nou pa pasian ankor bizin laba. Par rapor a volim pasian, mo panse ki zot gete an Inde e konpare a lezot plas atraver lemond, mem avek bann lezot lopital ki nou travay, mem an Malezi, par exanp, oubien an Arabi Saoudit, se pa le mem volim. Wi, e volim an Inde, popilasion an Inde mem, Inde enn gran pei, e li vreman, popilasion, expertiz, la kantite ka ki zot gagne pou fer enn tretman, li vinn fasil pou zot. Wi. Zame large, hein. Parey kouma, pou dir ali enn sinp lexanp, si enn mason, li koumans aranz enn lakaz, so premie lakaz, kouma li pou ete, e apre 100 lakaz, ki kalite li fasil pou li kree enn lakaz, nou koz enn kout lor sa. Li fini gagn lame la, kouma nou dir, pou kapav. Tre sinp, nou dir tre sinp, pou nou, Morisien, nou kapav konpran li. E kan enn dokter so, ena pli boukou expertiz pou li, li pratik pli boukou, e biensir, li vinn fasil, li vinn boukou pli fasil kan li koz tretman avek lexperyans ki ena. Yeah. Ou konn boukou sa bann dokter la dan Lenn, non? Avek Omka India ki laba, donk ou liez avek zot souvan? Wi, biensir. Biensir, nou bizin oblize liez avek bann dokter. E mintnan, li vinn fasil parski nou ena board doctors, hein, Dokter Nilambar, Dokter Mangli. Li vinn enn board, nou pa pran enn desizion ki enn pasian bizin al tretman an Inn, ki nou avoy li toutswit an Inn, non. Nou pas lor board, pasian pe asiz, pasian morisien pe asiz lor board, dokter pe asize pe koze, dokter indien online, nou met tou ansam, nou gagn meyer tretman, meyer opsion pou enn pasian. On a un appel, allô? Allô, oui? Oui, allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kisa ki... Moi, Zain. Zain. Zain? Zain, Zain, Zain. Oui. Petit Zain? Oui. Ki manier, Zain? Bien. Ki to pe fer? Mo get mo satia. To pe get Omka? To pe get Omka Santé Plus? Petit Zain. Petit Zain. Petit Zain, 9 ans. Mesdames, messieurs, Petit Zain, âgé de 9 ans, ki zot inn swiv so zistwar d'ailleurs sur Omka Foundation. Comment tu vas? Bien, merci. Alor, kouma inn pase? Mo pe tann to mama pe koz avek twa par deryer la. Oh. Oui. Allez, passe-moi ta maman. Allô, oui. Oui, salam alaikum. Alaikum salam. Alor, Petit Zain trap telefonn, li telefonn nou aster. Bien bon. Oui, li'nn demande pou telefone, me li ti voudre pas enn mesaz lor lantenn. Wi, dir li. Mo remersie zot tou ki'nn donn mwa kaz. Demann dwa. Mo demann dwa pou zot tou ki donn mwa. Alhamdulillah. Inn resi fer so transplan. Kouma to santi twa aster, Zain? Mo santi mwa inpe bien. Lekol. To'nn rezwenn lekol, non? To pe al lekol? Wi, mo pe ale. Ena Chacha Taslim la mem la, koz ar li enn kou. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Comment ça va? Bien. Mo Moris la, mo vinn get twa la. Wi. Manier bien, pe al lekol aster? Korek la? Wi. To loto to pe zwe? To loto mo ti donn twa, to pe zwe li la? Swa li fini kase? Fini kase. Fini kase, mo bizin amenn enn lot alor la. Hein? Lekol pe ale, lekol mis pe get twa, tousala? Non, mo gagn profeser. To gagn profeser, misie get twa alor? Wi. Ale, mo pou amenn mo garson osi, Zian, pou vinn get twa isi ansam. Mo vinn fer enn ti letour lakaz kot twa alor. Wi. Ok. Nou fer dwa pou tou dimoun ki'nn kontribie pou twa, nou fer dwa pou twa, pans de tou dan to dwa, dan nou dwa. E Allah donn twa enn pli meyer lasante, get to lasante bien, get tou, Inshallah, amin. Get kouma dokter inn dir bizin manze, get tou bann, swiv bann zafer ki li'nn dir, parey kouma nou ti koze, nou ti explike. E la to korek, to pe resi al lekol, to pe resi marse, to pe manze tou bien la. Wi. To pran enn ti groser, mo trouve. Enn ti, la, zour sorti. Wi. Good. Hein? Fer dwa. Ale. Ale. Mersi, mersi, mersi pou to lapel, Zain. Merci à la maman de Zain aussi, par derrière. Merci beaucoup pou zot lapel. Zot kapav kontign swiv nou sur Omka Foundation. Mesdames, messieurs, Petit Zain, zot pou rapel transplantasion renal ki'nn successful, encore une fois, à travers Omka Foundation, enn parmi bann 300 plis pasian ki Omka Foundation finn pran an sarz. Nou al an direksion de l'Inde, de la grande péninsule maintenant. Nous avons le docteur Rayaz Ahmed. Doctor, can you hear me? Hello? Good evening. Yes, I can hear you. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Good evening, Doctor Rayaz. Welcome on Omka Santé Plus. It's a weekly show that we do for the people of Mauritius here on our island, where they call us and talk to us about their health issues, and we try at our best to orient them to the best healthcare system possible. Welcome on our show. You are Senior Director, Hematology and Bone Marrow Transplantation, Max Super Specialty Hospital, Saket. For how long you've been in this field, Doctor? Thank you for calling me on the show. My pleasure. I have been in this field for almost 20 years. So I started my training in hematology in 2005, and that was from CMC Vellore, that is southern part of India, and one of the reputed institutes. And I came to Delhi in 2013. So from 2013 till date, I'm in Delhi, and I have been doing bone marrow transplants. In Max Saket, I have been almost more than 3 years. And here I started the bone marrow transplantation division. And also I have established the CAR T cell program. So this is a few accomplishment I have done in last few 3 years in Max Saket. We can see on your resume, which is very, very impressive, with more than 17 years of experience in this field and more than 1,000 bone marrow transplantations done. Doctor, one question that comes to my mind when we talk about bone marrow transplantation, let's say we take it for the normal person who does not understand anything about medicine. If they come to you and ask you to explain what his blood test result mean and whether any values are outside the normal range, what's gonna be your first kind of response for those people who does not understand anything about medicine? Sure. Sure. So, see, always try to understand that every test is done from blood, whether it is complete blood counts or you call hemogram, or you say kidney function test or renal function test, liver function test, any hormonal test, everything has been done from blood. So the blood values of the individual, and they will give you a range that the blood can range from this number to this number. So I will give you an example, like hemoglobin. So if the hemoglobin is, suppose my hemoglobin is checked and it is 13, and the range which has been given 12.5 to 15. So it means that the hemoglobin of a normal population should be between 12.5 and 15, and mine is 13, so I am within the range, my hemoglobin is normal. The problem arises when the hemoglobin is 11 or it is more than 15 or it is outside the range. So it's the 95 percentile. Not all the values outside the range need medical attention. It's always the symptoms with medical test reports will tell us whether we need to react on this test or not. So if you're well, if your hemoglobin is 11.5, you are not having any symptoms, I will just watch you over a period of time. I may give you some multivitamins, iron or B12, and I say I'll watch you. But suppose consecutive values of your hemoglobin is going down from 12 to 11 to 10 to 9, that means there is something grossly wrong within your body, and we need to address this. So then we start evaluating why the hemoglobin is going down, then what are the causes. So we may do different tests, we will ask for different type of blood test, and based on those, we may decide whether we need to do a bone marrow test or not. So we may involve a gastroenterologist, whether you are bleeding from somewhere. So it's not that one test defines you that, okay, this is, but it's a series of tests which defines you. So, and plus the symptoms, clinical symptoms is very important. See, hemoglobin, as I tell you, hemoglobin carries oxygen from one part of the body to other part of the body. Yeah. So when we breathe, the oxygen from the air goes inside and it dissolves with the blood. That is hemoglobin. And from there, blood is being carried to different parts of the body, and it releases the oxygen there, it takes the carbon dioxide and it brings back the blood to the lungs and you exhale the CO2. This is the coordinated God has given us like that. But if you feel breathless, if you feel breathless, then you may feel that, okay, hemoglobin has gone down. So you say patient is symptomatic, something like that. I mean to say. So always interpret blood reports with clinical symptoms. Talking about symptoms, doctor, sometimes most of the people, maybe they experience fatigue or bruising or maybe unusual bleeding or something like that. You say not to ignore also the clinical symptoms. Those people, like, having those kind of symptoms, like early ones, how should they react to that? Sure. So if someone is having bruising, constant bruising or unusual bleeding, must consult a doctor. So they must see a physician locally. So any trauma can cause bleeding in the skin, but if it is happening again and again, you should always look into it, whether it is just the skin problem or it is the blood problem. Sometimes you can get allergic rashes, which you can confuse with the bruising. But if you are especially seeing the bruises in the lower limbs or the back, and it's non-traumatic bleeding, when there is no history of trauma or there is no abrasion, and you should go and meet that. It can be something related to the bleeding disorders. Your platelets can be low, your coagulation proteins can be abnormal. So these may sign towards something inside the body, that blood system is going wrong. So you check the CBC, if your platelets are low, then we need to check why your platelets are low. So this is very important. So bleeding from the nose, bleeding from mouth, bleeding from gums. Like I will tell you an example, if you are brushing your teeth, sometimes we get bleeding. If you brush it very vigorously, you may get. So you may ignore it. But even without brushing, if you are getting a bleeding, you must check it whether, okay, why I'm getting this bleeding without any doing anything. So that's important. Like somebody, boy can, a girl can pick a nose and you may get bleeding. So that is not very difficult. So some ice pack and pressure on the nose, it will settle it. But if you are getting without any doing it and it's pouring, then you must check why it's going. The bleeding is happening. So these all things I said, the symptoms with underlying symptoms, you need to check what's happening in the body. Talking about knowledge of the human body, you've been working with people for quite some time now, and this, on a much more personal note, I would like to ask you, what is the common factor, I would say, of all your patients? Okay. So, see, my department is hematology. It's related to blood. So, anything which causes blood to go down or anything which causes blood to go up, and it can be any benign disorder which is not malignant or any malignant disorder of the blood, they all come to me. So I'll give you the range of work what we do. Yeah. Like low hemoglobin is called anemia. Now, anemia can be very simple. It can be iron deficiency anemia. It can be megaloblastic anemia. Yeah. Most common is iron deficiency anemia. So, see, we don't say iron deficiency anemia is a diagnosis. I'll give you four scenarios, okay? Like, a boy come with a low hemoglobin and on evaluation he was found to have low iron levels. So the most common thing which we'll see in 6 years, 7-year-old, if he's belong to a middle class family, I'll think, okay, he must be having some worms in his abdomen. So I will give him antihelminthic. He will pass out the worms and you give some iron tablets, his hemoglobin will start going up. Basically, the worms were sucking his blood, that's why his hemoglobin came down. Until unless I treat the worms, his hemoglobin is not going to form. So this is one example. The same report is brought on by a girl who is 15, 17 year old. She comes with a history of bleeding, PV bleeding, who's got early puberty, hormones are setting in. She has got a prolonged history of a bleeding of 7 days, 10 days per month. She's passing clots and with the low hemoglobin and low iron. Again, giving iron tablets is not going to help her symptoms until unless she gets the gynecological support, the hormonal treatment, till the girl settles down to her hormones. So, underlying cause is very important. The treatment, if I give iron tablets, it may not help. It may improve the hemoglobin temporarily, but again, the ones she is losing, again. The same report is brought by a man who is having piles problem, who is bleeding piles, blood is being lost. His hemoglobin is low and his iron is low. Until unless you treat his piles, hemorrhoids, the hemoglobin and the iron is not going to get better. So these are few things I'm telling you. Hemoglobin is low, iron is low, but see the different scenarios, different causes. Until unless you treat the cause, it's not going to help it. So one is anemia. This is one example. Other thing I deal is blood cancers, that is leukemia. And in the cancers, we have another category which is called lymphoma, that is the nodes. We have got small, small nodes in the neck, armpit area, that is the swelling, okay? And we can get confused with the tuberculosis. And the third is the myeloma. So these three cancers, we deal it very commonly. We do chemotherapy for them, we do bone marrow transplantation for them to cure it. We do newer therapy like CAR T cell therapy. So this is one area. The third area is the platelets. So increased platelets or decreased platelets, what you were talking about, bruising. So ITPs, or you can have essential thrombocythemia. So these aplastic anemia, when the bone marrow doesn't function. So, or there is a hemoglobinopathies like thalassemia when the blood require. There is a genetic problem, and I think so it's quite common in Mauritius. Yeah. Talking about all this, I'm sorry to interrupt you, Doctor. I would like to ask something which is very, very important for the African audience watching us tonight. Are most of the cases that you treat in India, do they have any resemblance or any kind of, I would say, difference in treatment? Maybe you say the scenarios are different. Is it applicable to foreigners also coming to India for treatment? Yes, yes. Yes, it's different. See, the people who come from African nations, when they present to us, they have not been exposed to too many antibiotics. So one thing is very, so they are very sensitive to antibiotics. So first line of antibiotics, they quite work very effectively. Also, the metabolism of the medicines what we use. So it's quite different in what we see when the patient is coming from the Arab nation or the people are is coming from the African nation or the, so the dosing may differ. So we need to understand that the people from African nations who are coming, their metabolism is different, their body structure is different, how they metabolize the drugs are different. So what I have seen is the drug patterns what we use in the, and the response to the therapy. The people of the African nations, generally we find a little bit of more resistant cases. They're a little bit harder cases as compared to the people when we come across from the other part of the world. So here we are using, we have to use little bit of the chemotherapies or the drugs which we are using for the treatment are little bit on a higher side, maybe 5, 10% on a higher side. So that's the what we feel from the African nation. They're little resistant type of cases, more commonly what we see. How did you, Indian doctors at large, I would say, how did you master treating other nations so well? I guess you got a lot of international patients, do you? Sure. So, once they come, it's generally when we get the history, when somebody is sending from the hospital, send us the history, they quite, most of the time they will send us in detail. But whenever they land us, the patient land in at the hospital, what we do is we reevaluate them. We ask them to, let's have the diagnosis made again. And once the diagnosis is confirmed, then we'll sit with them and we will say, "See, hey, you have got this, this, this problem. We have rechecked, and now this is the best treatment therapy." Sometimes the diagnosis matches, sometimes the diagnosis is totally different. So once you have diagnosed them and we see what all they have been taking, the medications, and we tell them that, okay, this is the treatment plan for them. Because they have come from so far country, sometimes it's not easy for them also to stay for long period. They have come for, so like I tell you, like thalassemias. And thalassemia transplant is generally 3 to 4 months time minimum they should stay. So sometimes they will be waiting only for a month and they will go back. So we have to tell them, "Okay, when you go back, you please go to the doctor, be in touch, because medications are going on. If anything goes little out of the what we are expecting in the disease course, please contact us again." This happens. Sometimes they come back in between, sometimes they don't. So follow-up is very important for us. At least we should have some backup at every country that the doctors communicate with us. And if they have any problem, we are very open. We will tell all whatever we know about the patient or whatever the best treatment, or we just clinical sense what we have, that this can be the most common scenario and what you can do for your patients. So this two-way communication is very important for us. Speaking of follow-ups, with appointments and checkup with doctors and experts in those fields, you know, most of the time when we at Omka here, at Omka Group, we notice that some of our patients, when they do come back from the treatment from India, there is this kind of, you know, lagging in the follow-ups. Most of the time, the patient will wait for the last signs. Then maybe it will come to his or her mind to go and contact the doctor again. What would you like to say to those kind of patients that should they wait for the last signs before trying to contact you again? Yeah, so this is very important. I think so where you come in. We need to educate the patients and the attendants very again and again. Sometimes only by saying one day, it may not happen. So we have them giving the pamphlets that what all, if suppose there is a fever, then what you should be doing. If you are having any specific set of symptoms, what should be doing, what should be your first aid. And in any case, please contact your doctor. We give our numbers, we give your email IDs, and please communicate with your, sometimes the language is a barrier, so sometimes when they try to contact with the different time zones, we may not be available. But we said, "Just send us the mail and please have our coordinator's number. Please call them or just leave a message." So that follow-up becomes little better. And just being also in touch with your primary caregiver, the physicians locally. They play a very important role. Without them, we cannot give treatment. And even if we try to give treatment, if they don't have a good follow-up at a local place, whatever good work is being done, they will all go in. Now, so the family who has put in so much effort in treating, and if they don't go and meet the doctors, it's very tough. It's very sad to see. It is very tough sometimes, getting worse, yeah. Yeah, because sometimes the family, they come to the hospital with great hope, trying to get their relative to be treated, and then with no follow-ups, you see a relapse, or maybe sometimes you see things getting worse for the patient instead of getting better. Yeah. So, one question I'd like to ask you, at Max Healthcare Hospitals, how important is it, and how do you value those medical coordinators and medical facilitators like Omka, the work Very important, very important. See, you play a very important role. You are the bridge, basically. You have to play the role that when the patient, when they are coming to India for treatment, they should be properly guided. They should, the way you tell the patient, "Okay, meet this doctor." So initial part they will follow. Once they get better and it's time to go back, we give them some medicines. If they ask for some more medicines, we give them prescription, "Please take it there." And we tell the coordinators, means we take the help and be in touch. Educate means education of these patient and patient attendants that any problem you should be getting. It's not about money. It's never about money. One life saved is like service to God. Exactly. Once you are, yeah, it has to be. See, the whole idea is if one patient is saved from deadly disease, he will help another patient. Definitely. Then two will help four more patients. So we help each other. This is the time that we should be helping. And once the patient gets better, he becomes the torch bearer. That, "Okay, hey, I got better. Why can't you be better?" Definitely. So this is basically what we witness here at Omka. Yes, yes, yes. We see a lot of patients, like, coming, and then, you know, they just talk to their friends, experience, whether be it with the doctor or the hospital or the place where they receive treatment. And you see somebody else, they're helping people all around them, empowering them to be in better health. Thank you, Doctor. One question for Doctor. Yes, we do have our CEO also with us, Doctor. Maybe if he can ask you a question. Hi, Doctor. Yeah. Hello. Yeah, Teslim here, and very happy to see you here live in Mauritius. We used to meet in India, and now we are here on the platform so that we can explain our patient, our population, our role as a medical service provider. We don't call Omka a facilitator because we are the one who are with the patient. We are a medical service provider. So for me, it's like I wanted to ask you a question about, we discussed about CRT and we do the bone marrow transplant. So I want you to explain about the difference and what the population can learn from these two points and introducing about CRT in Max. And this point is very important for our population to know about it. Yeah. So, if I am getting your question, you want me to explain about bone marrow transplantation? CRT. You introduce CRT about in India. So much more about CRT, the meaning, and some patient can know what is the difference about it. Okay, so bone marrow transplantation, see, what we do here, see, most of the hospitals in India, they do good job. I'll not say we are the only one who is doing the good job. There are many hospitals, and they are trying to be very open, very fair-minded. So, what we have learned during our training sessions that the patient is primary. See, whatever you do, patient should get better. The whole intention is to educate the patient, educate the relatives, make them understand what's the disease in, what's the best options available for the patient, and what's the therapy he is best suited for. It should be tailor-made. It should not be like that, okay, the one patient is there, every patient is undergoing the same thing. So one patient may be fit for only chemotherapy, one patient may be fit for transplantation, one patient may not be fit for transplantation. So one patient may be fit for this type of transplantation. And once you explain them all these things and sit with them with the case file, case history, and what is the best suited for him, what he can do and what we can do, what are our expectations, then we should proceed. So, by doing bone marrow transplantation, sometimes there are diseases in which we know that, okay, this is only for control for few years. We tell them clearly that, okay, see, hey, we are going to do your bone marrow transplantation or chemotherapy, but the disease is going to remain under control for few years. Some treatment are curative, but they may be intensive also. So my intent is to cure, but the first month may be quite tough for them. So, we have to tell them that, see, even if we are planning a curative treatment, but the first 2 months, the patient will suffer a little bit more. But once you are past these 2 months, you will get better, better, better and better. And in the long run, patient will be cured of the disease and the patient can be as normal as anybody else. So, but it takes time. So that this is the time zone, sorry, it's the time frame what you should understand that not every treatment is like that, okay, I have done the, it's not a surgery that I do treatment and next 15 days you are better. Yeah. When we do a treatment, at least they should have a follow of 2, 3 years, 4 years, and if there is disease free, most likely they are cured for the disease. So this education is very important. Yeah. We at Max, what we do is, we make them understand. We sit with them, we tell them, say, "This is your disease, this is your problem, and this is the best option." So what that we are trying, one-to-one basis, and will involve the people, take the help of the interpreters, and we say that the language in which the patient understand, make them feel comfortable, and whatever the best we can do for them. That's the way how we work. Thank you very much, doctor. This is bone marrow transplant. And a bit about CAR-T therapy. RT, okay. This is where we bring to the next level, because here in Mauritius, everyone know only about bone marrow transplant and what is a new technique. So I'm in India, I know how it is there. So right now I'm in Mauritius. So let's make the population aware with what we do in India and what capacity we have in India. Yeah, so CAR-T is little bit new to the world, and in India, there are two centers who are making the CAR-T, CAR, CAR, this chimeric antigen receptor T cell therapy. Exactly. So basically, in few patients, like few diseases like lymphomas and acute lymphoblastic leukemia, so in relapse cases, when bone marrow transplantation is also not an option, an elderly patient, where the patient cannot undergo transplantation, CAR-T will help. It's a curative process for relapsed refractory cases, those who have not responded to chemotherapy, who have not done, the patient can be cured. So, lymphoma cases, I will tell you one example. I have done almost 10 cases of CAR T cell therapy. 10. Seven people are doing well, three couldn't make it. So the first patient of mine was 72-year-old lady who had not responded to chemotherapy. And I said, "No, no treatment available. We cannot go do the bone marrow transplantation." She had one cardiac pacemaker. So she was very unfit for high-dose chemotherapy or transplantation. So, but the family was very insistent, "No, do something." And this CAR-T came during that time. So we taken the blood from the patient, we have sent to the lab, lab had mixed with the, you can say, genetic engineering, they mixed with the virus vector and make a drug out of it. It took 3 weeks, and after that, the blood was reinfused into the patient through vein. And that medicine has cured the patient. It's on now almost 2 years. Wow. The patient is disease-free. Wow. So that's the power of CAR-T. So that is the power of CAR-T. Not all patients. So yeah. So 50% of the patient is supposed to get cured, on which 100%, if we don't do the treatment, 100 patient will die. But if you do CAR T cell therapy, 50% of the patient will be cured of the disease. So that's the power. So in which we cannot do anything, CAR Ts. But it's only approved for two type of diseases. One is lymphomas, diffuse large B-cell lymphomas, relapsed refractory cases, and the other is B-ALL, acute lymphoblastic leukemia, relapse cases. So in these two cases, these two diseases, we can do CAR-T at present. Third disease is multiple myeloma, but the trials are going on. So soon, in another 6 months or a year, we will have the CAR-T for multiple myeloma also. So, what is One question, Tasnim, if I may. I see in doctor's resume that he's very, very fond of research. Or you like to go deep into the matter. Yeah, we've seen a lot of papers that you've authored and co-authored. Where does that passion come from for research? So, it's like training. We must understand that whatever we do, we try to publish it. We have to say that, "Okay, hey, this is what we have done, this is the result," and it's open on the site. Somebody can come, they can come and do the audit also. So, when you do tell the world, "Okay, that, okay, I have done so many transplantation, this is, we have reported them, and it is being filed up, it's by different accreditations. So that is what makes us better. So when we publish our data, okay, suppose it says 40%, so that sets a benchmark for us also. That next paper, when we, it should be better than this. So this is the way you keep on improvising things. That, okay, not only that, okay, you not only saying things, you are publishing it, and when you are doing the next time, you are comparing with yourself. Okay, I was doing this much, and now I'm doing little better than this. So that's the way everyone, the world, the Western world has improved the same way. They should be open to everyone, and they have done research so that it helps the mankind in a better way. So, doctor, yeah, like you explained about BMT and the new technique which you have been doing, you know, it's very important for our people, our patients looking at us, that we have hope. We never lose hope. So, which means that new technique are coming to India, new system are coming to India, and also we at India, we're trying to do our best for all type of cases, and we do our maximum. For example, the CAR-T cell therapy, which is, I'm also working, learning on that in India and looking how we know we have to take care of such type of cases, and which is very interesting. And on my side, I would like to thanks on the new technique and where we can give also the opportunities of the patient, like with no hope, elder patients, so that we can save life, we can make them to live a life without cancer, and also try our best to help in our possible way. And that is the role of Overseas Medical Care, OMCA, in part in Mauritius, Madagascar, Zimbabwe, Nigeria, where we're opening the door, we're making the bridge in between, not only sending patients to India, but also bringing your expertise here in Africa. You know, doctor, one thing personally, I will request you that we have a journey, we do have a mission, we have a journey where we're going to be together for a long mission, not only Mauritius, but Nigeria, Madagascar, Zimbabwe, where we're going to be together. So we have to train the doctors, we have to train the doctors or the one who can do. So together, we know that you can share your expertise with the doctors, and then things will move on much more better in Africa. And you know, one thing is there, Africa need India. And what is there? Yeah, both, India, we both need each other. It's never one-sided. Everybody needs both. So we do have to be the bridge. This is my take. And you say that we do have to be the bridge between Africa and India. And we say that India will heal the world. That is like the new concept of India. Yeah. So that is the reverse medical tourism where we're bringing in action. And reverse medical tourism is starting from here with such small screen on Facebook, on social media. This is what we call reverse medical tourism. So the doctors, the patients, they know that we bring the education immediately to them. That is my part of things. And Thank you very much. Thank you very much, Doctor. Any question from anyone who want to call? Yes, we do have a list of questions, but we'll get those questions to you later on because we do have a lot, and it's gonna take time if we go throughout all the question. We'll just send them to you in a mail, and if you be kind enough, Doctor, maybe sometime you can revert to us with those cases. Anyway, we'll try to refer as much patient that we get tonight on the show to you so that Max Group of Hospitals can take care of those international patients. Thank you very much, Doctor Fayaz. A last message for our population. A last message maybe for the Mauritians and Africans watching you right now. And would you like to tell them to come to Max for the treatment? I will say they're most welcome, but the last point what you made is very important. So I will like the doctors to come and have some interaction with us and go back and start treating. That's the more better way. So the patients will be coming, patients will go anywhere where they feel it's a free world. But if we have doctors who can communicate with us and develop a system where you said reverse, so that's the way. It's not, we want, patient should be traveling from this part of the country, world to come to India. We want The doctors come, get trained and go back. There are few doctors who have come. I have a recently one professor from Ethiopia with us, and he has gone back. He's a senior doctor, but he came, he liked our work, and he went back. I'm getting another fellow who is coming from Nigeria, and hopefully he will stay with us for 6 months, and he will go back. And slowly over a period of time, India was also started the same way 20 years back. Exactly. We started this hematology, and this should, I will tell to the Mauritian people and the doctors to come, open up and have some training. And they are already, this just, we have to brush up. I know they are very smart. True. They are very dedicated. True, but just brush up and they will help, they will help up the society in a much better way than what we can do. So I would like to say also that we are the bridge also for the doctors. So we will have a list of our doctors here in Africa, in Mauritius and Nigeria, who are coming to India for training. So there's a list of doctors that we already discussed with the management of Max, and it's on the list. So we have to train. We are the bridge between Mauritius, Africa, and India. Definitely, this is play a very, very important role, doctor, for our mission of healthcare, save life immediately, you know. So, which will help our doctors, our people here to learn much more about the new technique. Like we said, 20 years ago, how India grow from healthcare, the healthcare, how much they grow on. And this is very important aspect in Omka to bring the surgeon, the doctors to train in India also. And that will play a very important role in terms of our reverse medical tourism. Definitely, I think this is one of the main points, as Doctor Rayaz said, to bring the doctors there and get the training, and then they come back here and do the job. Doctor Saab, thank you very much for having been with us. That was very kind of you, and we will try to get you on the show more often in the future. Thank you very much for having been with us. Thank you very much. Thank you for calling me. You will be coming to Mauritius for the CME, right? Yeah. Yeah, yeah, I've been invited. Thank you. I will be there soon, inshallah. So, Doctor Saab will be with us as from the 15th, if I'm not mistaken, or the 16th of February. Before Ramadan, inshallah. Before Ramadan, that Doctor Saab will be with us, and we'll try to deliver the best of continuous medical education to the Mauritian doctors. I would invite all the doctors to come and register for their CME. Yes, true. So we see you in about 10 days in Mauritius, Doctor. Most welcome you here. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Doctor. De retour dans le studio de Omka Santé Plus. Amenn bann dokter dan Lenn, fer zot gagn zot tretman, apre retourn zot Moris pou fer travay la. Non, pa fer zot gagn zot tretman. Ah wi, bann dokter la. Zot aprann, ah wi, sorry. Sitan nou abitie dir nou focus lor pasian, pasian, pasian. Azordi, enn persepsion diferan ki vini, se d'amener les médecins directement en Inde pou swiv kouma, swiv enn kour, kouma fer tretman la e retourn a Moris. Exactement. E le process de Omka Training, to kone Omka se enn group, nou tou kone, nou ena plizier mision ki nou pe amene. Premierman, le bi, se bizin sap lavi enn dimoun toutswit. E tre inportan pou nou, tre, tre inportan pou nou, pou nou sap enn lavi enn, nou koumans depi, Morisien pe soufer, bos. Morisien pe soufer, Morisien pe malad. E mwa, mo infirmie, alepok, bizin rod enn solision pou bann pasian, telefonn mwa, ki medsinn ena, nou kapav get sa, tel dokter dir, nou kapav fer kiksoz. Le bi, se sap enn lavi enn dimoun, donn li enn opsion toutswit. E kan nou pe dir sap lavi enn dimoun, se nou bizin fer tou dan nou miye kapasite. Mwa, kom infirmie, ale, kan nou koumanse, se koumans le bi, amenn enn sistem, solision. Peti a peti, nou grandi le sistem. Mintnan, nou deza fer li, nou abitie fer li, bann dokter al fer training, konpran, apre retourn dan pei, kapav pran sa expertiz dan zot aprann la, kontigne. Ok? Mintnan, nou pe fer li dan enn sistem, nou pe anrezistre bann dokter isi lokal, a Moris ou Nigeria, kot nou biro anrezistre, kot nou ena nou biro, Madagascar. Nou pe anrezistre bann dokter, boukou Afrikin ale. Nou anrezistre zot dokter isi, nou met enn dokter dan enn proper training, e nou ofer zot sa training la, hein, an Inde. Kouma dir twa, enn dokter dan Nigeria, li pe fer 6 mwa laba, se enn nou dokter de Omka ki travay an Nigeria, e nou pe fer li fer enn training de 6 mwa a Max. 6 mwa, kan li pe retourn dan pei, li pe travay dan lopital de minister, E zot expertiz, zot lame large, e zot kapav fer pli boukou ka locally. Amenn nouvo teknik osi, isi kom osi. CAR-T ki ou finn koze, Sa next level, e pa pou vinn osi vit dan Lafrik, li pa pou vinn osi vit dan Lafrik, li pou pran so letan, li pou vini. Ena sertin pei d'Afrik ki vinn bien an retar sur le développement médical, des infrastructures médicales pou kapav donn enn tretman ase pouse lor bann pasian. Se pou sa ki ena boukou pasian afrikin, si mo pa tronpe, ki pas par Omka pou al rod zot tretman an Inn. Bien sir. Pa selman, nou pena selman pasian afrikin, nou ena osi pasian depi Middle East. E sa semenn la, nou ena apepre enn dizenn de pasian de Iran ki vinn fer tretman an Inn. E nou pe get zot parey kouma nou pe get enn Morisien. E kom zot kone ki nou baz an Inn mintnan, nou headquarter, zot pe bouz peti a peti an Inn. E Lenn, se enn pei ki vreman nou pe kapav okip plizier pei an mem tan. E bien sir, Moris, li form parti enn de nou pilie ki nou pe kapav fer, nou pe kapav amenn enn solision. Me ena plizier pei, wi, ki pe bizin Lenn pou fer tretman, e nou, nou pe esey amenn sa solision la, donn enn servis a enn pasian ki pe malad. E nou redir, nou pena konpetision dan sa travay la. Se enn travay ki mo fer pou sap lavi. Ena plizier lezot organizasion ki fer li. Ena ki deza la depi avan, nou pe fer li ansam, me drwat selman. Nou fer drwat. Nou koopere ansam. Nou pou koz lor la enn tipe pli tar dan lemision. Mo pa kone si pa ou finn trouv le tit, enn zafer ki'nn afise sur l'écran, mesdames, messieurs, depuis le début de l'émission, cela fait pratiquement 1 heure et 42 minutes qu'on est en direct. Zot pou trouve ki nou finn ekrir Omka Group participera au 8e sommet international sur le Medical Travel Value d'Advantage Healthcare et la FICCI, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, le 23, 24, 25 février en Inde. FICCI, enn de bann partner, enfin, c'est la Fédération des chambres de commerce indien et d'industrie, donk ki enn de bann premie institision ki ti donn koudme a Omka pou kapav devlope, ke se swa a Delhi, an Inde, ke se swa a Mumbai, Bangalore oubien mem a Chennai. Donk, sa bann organizasion la an Inde, li rekonet lakreditasion de Omka India e ki finn permet au développement de Omka Group, que ce soit à travers l'Inde. Donk, nou pan India depuis maintenant plus de 48, plus de 24 mois, plus de 24 mois, plus de 2 ans qu'on est pan India. Mo kapav dir bien, bien, mem plis ki 2 an. Avec les patients de Omka Foundation, surtout, ki finn et atribie a plizier lopital dan Lenn, kot zot pou gagn meyer tretman. Donc, le 23, 24, 25 février de cette année-ci, donc l'équipe de Omka Group pou partisip au 8e sommet international sur le Medical Value Travel. Exactement. Donk, enn de bann pilie a Moris, enn de bann pionie a Moris, lor medical travel, se Taslim Dilloo avek Omka. Ou enn parmi bann premie ki pran pasian, met dan avion, ale. Wi, li vre. E anfet, nou ouver laport plito. Nou ouver, nou montre lapopilasion ki ena enn opsion a lexteryer. E li pa ki nou pe gat enn imaz enn nou dokter isi a Lil Moris, ou nou pe fer sa, parski mwa, mo'nn train isi, mwa, mo'nn infirmie ki'nn train isi, mwa ki travay dan pei. Mo deza la, mwa avek sa bann dokter la, non, toultan mo ena enn gran respe pou bann dokter isi. Me ti ena bann ka ki vreman, bann liver transplant, bann brain surgery, bann kes ki vreman, ki nou trouve dan difikilte. Mo ti dan ekipman, mo ti dan konsomab a Lil Moris, e nou kone ki ena boukou teknolozi pa ti ankor avanse, parski mo pa travay selman dan Moris. An term de medikal, mo ti fini gagn expertiz de teknik, ou the latest technology ki available dan Lamerik, ki available dan lezot pei eropeen, ou mem Lenn. E mo ti ena bann prodwi ki mo ti pe fer, mo ti pe reprezante depi Lenn osi. E atraver sa, FICCI ti invit mwa an 2018 pou vinn get enn kout kouma nou kapav fer travay, pa selman Moris, me osi bann pei Lafrik ki mo ti deza an koneksion, pou ouver laport pou sa bann pasian la e vice versa. Ok? E se sa ki nou koumans enn mision ansam. E azordi, sa lane la, 2026, very, very happy that zot konsider nou enn parmi zot. Zot konsider nou ki nou form parti de Line pou devlopman le medical value. E zordi nou laba, nou enn gold partner avek dan sa organizasion la. Gold partner, hein? Gold partner, Omka a FICCI. A FICCI, e se enn gran loner pou nou Morisien, ki nou enn Morisien, nou laba azordi, e kot nou kapav amenn enn sipor. Ofisielman, nou avek bann la, ofisielman, nou recognize an Inde. Sa ve dir ki enn pasian pe vwayaz avek nou, zot pa pe vwayaz avek enn arnaker. Zot pa pe vwayaz avek enn kikenn ki pena value, pa pe konpran se kwa Linde. Si Linde recognize us, zot bizin konpran ki level nou pe koze. Ki level nou pe amenn enn solision. Ki level nou pe donn nou pou nou bann pasian. Sa se Omka. E par le Bondie, zordi, Omka li number one in India an term de service provider. Number one, ali, se vreman Il y a beaucoup de boulot à faire, ena boukou travay ki fer par deryer pou nou ariv lor sa nivo la zordi. Par la grâce de Dieu, kot Omka, mintnan, ena enn full ekosistem pou pran an sarz enn pasian, akonpagn enn pasian, kouma zot finn tann Dokter Rayaz dir nou, limem li felisit Omka pou travay e le rol ke zwe Omka. Bon, mo explik twa enn tipe le rol Omka avek lopital, se nou pa enn fasilitater net pou enn pasian, nou depoz dan lopital e nou les lopital travay. Se sa ki fer to gagn FICCI kontan nou travay, ki fer Minister Lasante Linde kontan nou travay, ki fer sa bann gran lopital la anvi ki Omka partener, wi, zot pasian definitivman kontan Omka travay avek zot, parski nou met enn lafors ansam ek sa bann lopital la. Nou pa net pran nou pasian, nou depoz dan lopital, nou lav lame. Apre nou dir, ale, pasian get so zafer, apre se pa 1 mwa, 2 mwa ki nou pou al get pasian la. Sak segonn, nou kre enn ekosistem ki enn pasian ki pe vwayaze, pe vinn an Inde, either li Morisien, either Madagascar, either li dan Middle East, li pe et taken care every second ali. Nou koz de bone marrow transplant, kan nou ti pe koz bone marrow transplant, enn bone marrow transplant, nou met enn setup pou bann pasian. Ki li dan so guest house, ki li pe al fer tretman dan lopital, li koordinn direkteman avek enn dokter ki permanan avek Omka. Si nou trouve dokter li pa bon, pasian pa pe satisfe avek dokter, on va dir pa bon, me pa satisfe avek dokter la, nou sanze, nou amenn li dan lot lopital. Ki il s'agit d'un ICU ou quelque chose. Ali, mo ena enn call de kelkenn ki pe anvi koze lor plato, li pe avoy enn mesaz, e Mister Sham Sitaram, e li pe anvi. Wi, ou kapav pran li, ou kapav koze, wi. Koze, met mikro, met li pre kot, met pre kot mikro. Mister Sham, bonswar. Yes, Taslim, bonswar. Vwala, mo live e mwa, mo anvi osi koz enn tipe live e mo la lor plato. E kouma sa va? Misie Sham Sitaram, sa va tre bien, tout, Misie Sham Sitaram, sa fer dibien, to an tranzit dan Moris, parski to ek pasian toultan dan Lind, mo trouve. Nou mision li koumsa, nou mision li koumsa. E Misie Sham, ki mesaz ou ena pou pase? Mwa, mo anvi Mwa, mo pena enn mesaz, me mo ti anvi parl d'enn veki ki mo'nn veki avek Omka. Bon, pou koumanse, Omka, mo'nn konn Omka, il y a environ 3, 4 ans de cela, kan mo kouzin ti inpe kondane Moris. Zot dir li ena zis 3 mwa pou li viv. E la, mwa ek mo papa, alepok, nou ti vinn get, mo rapel, nou ti vinn get twa, Taslim, dan biro, to rapel? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. E lerla, dan lespas 3 er tan, nou fer konferans avek dokter. Dan konferans mem, lor tes ki ti fer Moris, dokter dir, amenn li. Dan 5 er tan, mo fini dres li. Nou mem, nou ti soke. E nou pa ti kone kouma pou avoy li, mo kouzin ti bedridden. Yes. E ti mo ki ti fer, mem pa ti kone alepok, nou pa ti kone ki kapav amenn pasian, nou ti panse bizin enn avion spesial. Mo rapel, to ti pe explik mwa kouma fer, kouma pou dan Mauritius, kouma pou fer amenn pasian, sa nou pa ti kone, pa ti okouran. E lerla, bon, sa inn pas ase smoothly. E la, zordi, mo kouzin inn marye so de zanfan, li pe zwe so ti zanfan, mo kouzin ankor la mem. Wow. Li enn sante, li pe sante toulezour, li pe gagn so lavi. E apre sa, konbien fami mo'nn rekomann mem. Me sa ki mwa, mo ti anvi, kouma dir, stress, se ki, kan mo ti vini, mo ti trouv Taslim, mo trouv Tofik, mo trouv Sarouk, tou le trwa frer. E zordi, mo ankor trouv zot biznes la pe roule, e zot pe ankor amenn dimoun, mo trouv zot fer boukou progre. Mersi. Me kouma dir, a la baz, la fondasion, la rezon pou lakel Omka inn forme, fode pa zot bliye, mo trouv sa ki zot ankor gard li, sa ki inportan. E toultan mo dir zot, tan ki zot pou ankor gard sa, ki zot pou prospere boukou. La pa, mo boper osi vinn swagne kot zot mem, ziska ler mo boper ankor la mem. E li ankor pe swiv so tretman, e sa ki inportan osi, se ke ena defwa, ena boukou dimoun fer sa servis la Moris, hein. Nou pa dip, me servis ek donn bon servis, li diferan. E boukou dimoun koze osi. Mwa, mo'nn veki, mo pe viv, sa ki mo'nn viv, mo pe rakont twa, kouma to kone, mo pa enn dimoun to kapav met koze dan mo labous, to konn bien, twa. Mwa, mo enn gran koze. Tou dimoun konn twa dan Moris, e, sa, e la, e pa pli, e kouma mo dir twa, kouma dir, e mem ki kan tretman inn fini, par exanp, enn servis ki toultan nou gagne, kan nou ena enn problem, bizin enn medikaman dan Lenn, mem bizin avoy enn tes, enn rezilta deor, Omka li fer li gratwitman, li amenn medikaman, si enn dimoun pe vini, finn amenn stof, pe vini, retourne. Bien, kouma dir, nou pe pran zafer pou li, nou pe vini. Li osi fasil, me an retour, li pa fasil, parski nanye pa garanti lor sa later la. San dout, wi. Alor, kouma to kone, e mwa, mo bien kontan, kouma dir, mo pe rakont sa ki mo'nn viv, mo ete, nou pase, mo pase isi dan Lenn, e ti gagn problem laba, nou kone, Tofik ti la. E sa osi, zot ed nou pou vini, landime. E kouma nou pa andete, kouma dir, nou vini enn fami mem. Enn fami. Mem apre, mem ena tretman, pena tretman, toultan nou res. E se osi le kote sosial de Omka. A konbien fwa, konbien, par exanp, kan ti ena Mahashivratri, zot donn lanbilans kado pou bann pelrin. Wi, wi. E san ki mo dimande nanye, ni kot bizin avoye. E dan lespor osi, zot met lanbilans, zot donn bann zafer gratwitman. Ki zot pa oblize, kouma dir, parski zot travay dan enn institision prive, zot konpran? Kouma dir koze, dimoun pou malad, zot pou fer zot travay. Selman zot alann zot letan, zot fer travay ki bizin fer pou lapopilasion e dimoun ki kone, kone. Konpran? E mwa, mo rekomann osi bann beser, bann lot kamarad ki vini gagn satisfaksion, zot pa ti krwar bann la mem. Me dimoun li la, kouma to dir, ti ena infirmie, dimoun li la pou geri, bizin geri dimoun avan. Wi, li vre, li vre, li vre. Wi, to konpran, parski zot pa mank nanye, zot si zot trwa frer. Me selman zot la pou zot bann pasian. Sa ki mo ti anvi partaze, se pa enn mesaz, se kouma dir, sa ki mo'nn veki, ayla mo'nn viv li, mwa. Nou viv li ansam, nou kone kouma li ete. Mo pa la pou konvink enn dimoun ki to bizin pran, kapav bizin pran. Mwa, mo'nn viv li koumsa. Si enn dimoun la, mo la pou donn li mem konsey ki mo pe dir la, koumsa mo ti anvi intervenir. Donk, mersi, mersi, Mister Shams. Non, me carry on, good luck e bonn Zot lapriyer, zot lapriyer ar nou, e nou dir, nou Morisien, nou pa get kouler, nou pa get ras. Sa se sir, sa se sir. Nou, to viv avek nou, kan dimoun vwayaze, viv avek enn kikenn, vwayaze, viv avek enn kikenn, nou konpran li inpe plis, nou konpran, parski nou enn pei. Me kouma nou res ansam, e apre, kan nou retourn Moris, kouma nou ansam mem, e se sa ki inportan. E mersi, mon frer, mersi pou sa bann zoli mo. Mersi zot mem. Mersi zot mem. Mersi zot mem. E nou keep in touch. Thank you. Kouma nou dir, c'est du vécu. Pa pe kas disik lor latet, nou viv sa. Nou viv sa. Hein? Thank you. Ok, ale, Taslim, bonne continuation. Ale, Mister. Merci beaucoup, Monsieur Sam Sitaram, donk, ki finn swet partisip an live avek nou. Nou ena enn dimoun ki'nn met enn komanter lor paz de Overseas Medical Care Assistance Limited. Zahir, je vais te demander à faire supprimer sa komanter ki ena enn dimoun inn mete la. Si ou pa kontan nou, pa neseser, Ki komanter? Pa bizin kas latet avek sa, ena enn ti komanter ki'nn mete, me ena deza bann dimoun ki pe reponn li. Donk, enn tipe de respe kanmem pou bann internot e bann izaze de Facebook ki get komanter. Donc, cela ne vous fait pas honneur, monsieur, à adresser des gens de cette façon. Donk, nou, nou beyond that, nou pa pou les sa fatig nou. Donk, nou ti pe dir, sirtou avek Omka Foundation, nou ena plin de nouvel osi a parle de Omka Foundation, mais pour l'instant, mesdames, messieurs, on va diffuser les vidéos de Donation Appeal des trois patients de Omka Foundation ki zot inn trouve depuis le début de l'émission. Zot kapav get sa video la, on passe en pause et à qui ? On passe la vidéo de patient Poutarou Sarkatali, suivi de patient Sheikh Daou bin Nazeroun et aussi la vidéo de Basila Marie Véronique. On se retrouve en studio après les Donation Appeal avec le CEO and founder, Monsieur Taslim Dillou. Mo pa kapav get lalimier ditou, mwa. E sirtou si enn dimoun koumadir li vinn enn kout brit divan mwa la, mo fini perdi mo vizion. E la, depi lane pase, koumadir sa pe pli agrave. Nou nepli sa zenn la, nou pe rant dan laz. Me tou sa bann zafer la, kouma mo dir ou, li vini, ou konpran, parski mwa, mo dir ou, dan lepase, mo ti enn dimoun sportif, mo ti aktif, mo marse boukou, mo pa ti pe res an plas. E tou bann travay ki, kouma nou dir, travay dir, ou pe trouv enn dimoun ki li pa pe trouv li pe viv lavi la normal, mo pa pe resanti li. Me kan ou vinn dan sa leta la, lerla ki ou al vreman santi li ki vreman ki sa dimoun la, kouma li viv. Me problem ki mo gagne kan mo pou marse lor sime, si ena bann step, bann leskalie, bann trou, mo pa pou trouve, mo rant direk ladan. E pou mo get so bann sistem ki li amenn sa, koumadir, ena enn lespwar ar li. Ou enn manm avek Omka Foundation? E wi, lane pase, bann la ti fer enn ti program dan sant Kardiolof. Ala, zot ti pe dir bann dimoun, si bann dimoun ki interese kouma enn manm, rant ladan kom kontribision. Me lerla, mwa ek mo madam, nou dir non, nou al delavan, parski avan li pa ti ofisielman. Dan lepase, kan nou ti konn li, me aster kan li vinn ofisiel, nou dir non, nou pou kontign dan lesemin la. Sa mwa si mo pa kapav, mo pa pou kapav leve. Medsin finn dir mwa, ou problem bien grav. Ou ena zis 5% ki ou kapav andikape. Mo, kan mo dormi, mo pa kapav vire lor lili. Kan mo marse gramatin, kan mo leve, mo pa kapav poz mo lipie anba. Mo ena enn lezo ki inn kase dan kot mo lerin isi. La, la, vwala. Avek lerla sa bann step la inn bouze. E mo pasaz pipi, li, koumadir, res 5% pou li ferme. Samem ki pli danze la. Si li ferme, be lerla mo pou andikape, mo pa kapav. Be lakoz sa ki nou bizin prese. Avan, mo ti pe kapav fer tou mo zafer normal, bien. Me la, aster la, li boukou difisil. Mo pa kapav fer namaz. Mo bizin fer lor sez. Gramatin kan mo leve, mo pa kapav marse, mo pa kapav trap enn ver depi anba. Mo pa kapav, li boukou difisil. Me la, dan lazourne, kan mo bwar mo medsin, mo pa kapav mem bwar boukou medsin, me mo bwar Doliprane, Panadol, Cededol. Mo bwar sa bann zafer la, me la mo kapav ris mo lazourne. Landime gramatin, li revinn parey. Koumsa, ou bizin lev lipie la. Ase enn fwa, sa lipie la, ou fini avoy li la, sa la, li ki kole la, li pou ale. Ebe, se la ki so dan la, ou fini tonbe. Mo bien remersie bann dimoun ki finn ed nou, e ankor pe ed nou ziska ler ki zordi mo pe kapav al fer sa loperasion la. Mo remersie zot boukou, ki zot inn kapav ed nou. Sirtou Omka. Kan mo'nn al laba, mo ti ena zis 15 000 roupi dan mo lame. Zis 15 000 roupi. Kan dokter inn dir mwa, be ou bizin fer sa loperasion la vit. Mo dir, kouma pa ser sa kas la, dokter? Mo ena zis 15 000 roupi dan mo lame. Li dir, pa kas latet, ou pou gagne. Bann dimoun mo'nn asize, toultan mo'nn bouze, mo'nn travay, kot ena pou ede, nou ede, me selman zordi mo dan enn sitiasion koumsa, li vreman pa fasil. Dokter lopital inn dir mwa koup mo lipie. Lopital inn dir mwa koupe. Si ou pena finans, ou pe soufer, koup ou lipie. Mo pena kontantman kot mo ete. Ni mo fami, ni mo mama, mo papa pena kontantman. Enn fason koze, mo mama, mo papa gagn mo traka plis ki zot traka. Tou sa la kalsifikasion lezo. Ou we mous pe vini la. Ki mo ena enn larter ki pas la, e mo ena ner inn detase. Inn koumanse par Streptobacillus. Vwala sa, se bann kalsifikasion ki sorti dan, kan fer debridman la, la gagn sa, vwala. Se enn abse la. Ok? Enn, kouma, pa abse, sa se enn glann. Inn fer koupe, inn tire. Kan mo'nn sap lor desenn dal, mo'nn tonbe, mo'nn al tom dibout. Letan inn fer opere, inn tir sa soz la, inn fer tir sa glann la, mo lipie inn retourn normal, ti ena enn ple la. Korek, ti ena sink zagraf. Alor mwa ki mo'nn fer, mo'nn panse, apre de trwa semenn, mo panse mo'nn bien, mo'nn korek, mo'nn al travay. Be, zot met zagraf metal la, ok? Mo'nn al travay. Dan loto la ti ena lera. Lera, dan aircon loto gagn sa, hein, lera. Ena lera zot dese, sa inn gagn dan mo zong. Kan inn fini, mo'nn rins mo lame ar zavel, plis ena enn hand cleaner ki nou servi, bann mekanisien lot lot. Mo'nn lav mo lame ar sa, mo pa ti kone sa mikrob la tas dan mo zong. Mo lagres, mo laser pe koule, pe koumans donn loder. Lor 33em tes, ki bann la al kone mo'nn gagn Streptobacillus. Atraver. Anfet, kouma mo'nn al gagn sa, sa zagraf la inn desire, inn desir mo laser. Letan mo'nn al klinik, mo dir dokter, be, mo pe gagn brile la, mo pa fer aksion la la. Mo al pran sa mikrob la, mo met ladan. Mo trouv mo dernie laport, mo'nn vinn tap laport Omka. Mo trouve ki ena, kouma dir, nou pe mont step by step, nou pe monte. Mo pa'nn trouv mwa lor palie, inn res anplas. Me mo atann enn bon repons de zot. Mo pa kapav get lalimier ditou, mwa. E sirtou si enn dimoun koumadir li vinn enn kout brit divan mwa la, mo fini perdi mo vizion. E la, depi lane pase, koumadir sa pe pli agrave. Nou nepli sa zenn la, nou pe rant dan laz. Me tou sa bann zafer la, kouma mo dir ou, li vini, ou konpran, parski mwa, mo dir ou, dan lepase, mo ti enn dimoun sportif, mo ti aktif, mo marse boukou, mo pa ti pe res anplas. E tou bann travay ki, kouma nou dir, travay dir, ou pe trouv enn dimoun ki li pa pe trouv li pe viv lavi la normal, mo pa pe resanti li. Me kan ou vinn dan sa leta la, lerla ki ou al vreman santi li ki vreman ki sa dimoun la, kouma li viv. Me problem ki mo gagne kan mo pou marse lor sime, si ena bann step, bann leskalie, bann trou, mo pa pou trouve, mo rant direk ladan. epi mo get so bann sistem ki li amenn sa, kouma dir, ena enn lespwar ar li. Ou enn manm avek Omka Foundation? Wi, lane pase, bann la ti fer enn ti program dan sant Kardiolof. Ala, zot ti pe dir bann dimoun, si bann dimoun ki interese kouma enn manm, rant ladan kom kontribision. Me lala, mwa ek mo madam, nou dir non, nou al delavan, parski avan li pa ti ofisielman. Dan lepase, kan nou ti konn li, me aster kan li vinn ofisiel, nou dir non, nou pou kontign dan lesemin la. Sa masin, mo pa kapav, mo pa kapav leve mem. Dokter finn dir mwa, ou problem bien grav. Ou ena zis 5% ki ou kapav andikape. Mo, kan mo dormi, mo pa kapav vire lor lili. Kan mo marse gramatin, kan mo leve, mo pa kapav pous mo lipie anba. Mo ena enn lezo ki inn kase dan kot mo lerin isi. La, vwala. Avek lerla sa bann step la inn bouze. E mo pasaz pipi, li, kouma dir, res 5% pou li ferme. Samem ki pli danze la. Si li ferme, be lerla mo pou andikape, mo pa kapav. Be lakoz sa ki mo bizin prese. Avan, mo ti pe kapav fer tou mo zafer normal, bien. Me la, aster la, li boukou difisil. Mo pa kapav fer namaz, mo bizin fer lor sez. Gramatin kan mo leve, mo pa kapav marse, mo pa kapav trap enn ver depi anba. Mo pa kapav, li boukou difisil, me la, dan lazourne, kan mo bwar mo medsinn, mo pa kapav mem bwar boukou medsinn, me mo bwar Doliprane, Panadol, Cededol. Mo bwar sa bann zafer la, me la mo kapav plis mo lazourne. Landime gramatin, li revinn parey. Koumsa, ou bizin lev lipie la. Aster enn fwa sa lipie la, mo fini avoy li la, sa la nek kole la, nek pou ale. Ebe, si ena kiksoz dan mo lame, mo fini tonbe. Mo bien remersie bann dimoun ki finn ed nou, e ankor pe ed nou ziska ler, ki zordi mo pe kapav al fer sa loperasion la, mo remersie zot boukou, ki zot inn kapav ed nou. Sirtou Omka. Kan mo'nn al laba, mo ti ena zis 15 000 roupi dan mo lame. Zis 15 000 roupi. Kan dokter inn dir mwa, be ou bizin fer sa loperasion la vit. Mo dir, kouma pou aste sa kas la, dokter? Mo ena zis 15 000 roupi dan mo lame. Li dir, pa kas latet, ou pou gagne. Bann dimoun mo'nn asize, toultan mo'nn bouze, mo'nn travay, kot ena pou ede, nou ede, me selman zordi mo dan enn sitiasion koumsa, li vreman pa fasil. Dokter lopital inn dir mwa koup mo lipie. Lopital inn dir mwa koupe. Si ou pena finans, ou pe soufer, koup ou lipie. Mo pena kontantman kot mo ete. Ni mo fami, ni mo mama, mo papa pena kontantman. Enn fason koze, mo mama, mo papa gagn mo traka plis ki zot traka. Sa la kalsifikasion lezo. Ou trouve mous pe vini la. Ki mo ena enn larter ki pas la, e mo ena ner inn detase. Inn koumanse par Streptobacillus. Vwala sa, se bann kalsifikasion ki sorti dan, kan fer debridman la, la gagn sa, vwala. Se enn abse la. Ok? Enn, kouma, pa abse sa, se enn glann. Inn fer koupe, inn tire. Kan mo'nn sap lor desenn dal, mo'nn tonbe, mo'nn al tom dibout. Letan inn fer opere, inn tir sa soz la, inn fer tir sa glann la, mo lipie inn retourn normal, ti ena enn ple la. Korek, ti ena sink zagraf. Alor mwa ki mo'nn fer, mo'nn panse, apre de trwa semenn, mo panse mo'nn bien. Mo'nn korek, mo'nn al travay. Be, zot met zagraf metal la, ok? Mo'nn al travay. Dan loto la ti ena lera. Lera, dan aircon loto gagn sa, hein, lera. Ena lera zot dese sa inn gagn dan mo zong. Kan inn fini, mo'nn rins mo lame ar zavel, plis ena enn hand cleaner ki nou servi, bann mekanisien lot lot. Mo'nn lav mo lame ar sa, mo pa ti kone sa mikrob la tas dan mo zong, mo lagres, mo laser pe koule, mo donn loder. Lor 33em tes, ki bann la al kone mo'nn gagn Streptobacillus atraver. Anfet, kouma mo'nn al gagn sa, sa zagraf la inn desire, inn desir mo laser. Letan mo'nn al klinik, mo dir dokter, be, mo pe gagn brile la, mo pa fer aksion la la. Mo al pran sa mikrob la, mo met ladan. Mo trouv mo dernie laport, mo'nn vinn tap laport Omka. Mo trouve ki ena, kouma dir, nou pe mont step by step, nou pe monte. Mo pa'nn trouv mwa lor palie, inn res anplas. Me mo atann enn bon repons de zot. Mo pa bizin koup ou lipie, mo pou fer Omka pou fer tou pou ed ou pou resi sov ou lipie, parski mo trouv ou lipie, enn lipie ou kapav sove. Mesaz mo bann zanfan, priye, mo demann zot ki zot pou retrouv zot mama dan 3 mwa. Mo donn zot lakonfians ki mo pe retourn ek mo bann zanfan. Li krwar antier ki li bouse. Savedir li solusion la. Deki zot grat li, lor 5 zour apre ki zot inn ouver mo lipie, mo dir mo misie, lor premie zour ki zot grat mo lipie, mo dir mo misie, non, koup lipie la. Mo dir, I want the first time, cut it. And then when he have, after 5 days, when they have finished to done the dressing, he tell me, I don't tell you to. E se la lezo ti'nn kase deza dan so lipie, anba li pa ti kone. Li pa fasil. Mo ena kat garson, ena trwa ki res viv ek mwa. Mo ena enn ki deza marye, li pa'nn kit mo lakaz, inn ale. Zot toultan ek mwa. Semenn dernie, mo pe dir li, mo dir li, zot pe fer tro boukou demars pou mwa, to pe fer tou. Li dir mwa, mama, to met mwa omond, kouma mo pou rann twa sa? Mo anvi rann twa sa, sa fason la, se rann twa to lasante. Mo pa bizin koup ou lipie. La bonne nouvelle. Anons zot, sorry, mo mikro ti tegn. Nou'nn pran enn ti poz pou ale, nou'nn ranpli nou lestoma enn tigit e nou'nn revini an deziem parti de lemision mintnan. Mo ti pe dir zot ki an premie parti, nou finn ena le dokter Rayaz Ahmad de Max Healthcare Group of Hospital de l'Inde ki finn intervenir dan lemision, enn senior director an ematolozi e bone marrow transplant specialist ki finn intervenir avek nou. La grande nouvelle, c'est que il sera présent la semaine prochaine pour un continuous medical education organisé par Omka Group, e li pou la. Donk, si zot anvi vinn zwenn li pou bann medical counseling, zot kapav, bien evidaman, pran kontak avek Omka e nou, nou pou fer la liaison ant ou e le medsin. Donk, nou al enn tipe an direksion de bann komanter dan la seksion komanter de Omka, sur la page de Omka Foundation. Nou ena Omir Belal ki dir nou, "Assalamu alaikum everyone, brothers and sisters, wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, and congratulations of Omka Foundation. May Allah give barakat in Omka, inshallah, azza wa jalla. Amin, amin, Allahumma amin." Donk, mersi boukou, Misie Omir Belal, ki finn les enn komanter. Nou ena Marzia Nusrin ki dir nou, "Assalam, I can't thank you for what you have done for Zain and Fardina and also for other patients, but Allah will recompense you for what you are doing for patients and to their family. Nou ena osi Fazila Zara ki met enn thumb up. Donk, les nou enn komanter oubien les nou enn mesaz sur WhatsApp sur 52 58 96 71 oubien apel nou. Donk, ninport ki problem medikal, ninport ki doleans ki zot ena, nou pou fer nou enn plezir pran zot doleans. Misie Taslim Dilou, mo krwar ou a Moris pandan enn tipe plis ki enn semenn, enn tipe rar gagn ou plis ki enn semenn a Lil Moris. Mo pou profite se swar pou poz ou kelke kestion par rapor a Omka Foundation, vous qui êtes founder of Omka Foundation, donk tou, nou kapav dir preske tou kiksoz de Omka Foundation ki pase, ou okouran, e tou responsabilite, mazer parti lor ou personn. Mo finn osi indik le piblik ki, depi le debi de lemision, ki le kont de Omka Foundation finn et odite e ki nou ena an plato avek nou le CEO and founder de Omka Foundation, Misie Taslim Dilou, ki avek nou. Premie kestion ki mo pou poz ou, mo pou demann ou koste pre avek ou mikro pou ki tou dimoun tann ou bien. Ok. Ou kont de nou foundation, Omka Foundation, finn et odite. Nou finn pibliye sur les réseaux sociaux pandan lasemenn, diran lasemenn, kot nou finn dir ki nou kont finn et odite. Quelle est l'importance pou azir dan latransparans e ena tou ou kont odite? E nou bizin remersie Bondie ki nou bouz o next step an 2026, kot nou kont inn odite, le fondasion so kont inn odite, ki enn gran etap pou transparans, enn gran etap pou nou bouz delavan, e enn gran etap pou nou kapav met nou bann lezot proze dibout. San sa, parski lemision est très grand, tro gro, definitivman, le fondasion form enn parti de devlopman an term de healthcare, lasante, primary healthcare, lanbilans, tou sa, li form parti dan nou proze de lanbilans, kot nou bizin amenn bann solision osi pou bann pasian ki pena finans ou enn solision pou bann dimoun. Le transparan, li primordial pou nou organizasion. E depi an 2017, nou koumans lemision an, se amenn enn solision pou enn pasian. Wi. Non, la, 2017, nou koumans avek Omka Limited. La, mwa, mo kestion, li, quelle est l'importance pou Omka Foundation ena so kont odite? Setadir tou lor papie la. Tou lor papie, tou drwat. E se sa ki inportan osi, bann popilasion ki kontribie, zot kone kot zot larzan inn ale. E enn kont inn odite, enn fondasion inn odite, li pa enn ti travay. Enn travay ki bizin gagn tou bil depi an 2022 ki nou koumans fondasion, tou bann peyman, tou bann zafer ki'nn fer, li bizin lor papie, li bizin popilasion bizin kone, wi, larzan pe servi dan sa fason la, kot larzan la pe ale, ki pe fer, ki bann devlopman ki pe fer, e kot sa bann larzan la inn ale. E pou nou, se tre, tre inportan, e mo very happy, mwa personally, ki nou bouz dan next step mintnan. Ok? E mwa, e tout lekip de Omka, tout lekip de Omka Foundation, le group mem, se enn gran zafer pou nou, pou nou kapav, biensir, kontign gagn konfians popilasion. E se mintnan nou dir, the next step start, e the game begin now. Ou dir, the game begins now. Donk, ou rann ou kont ki lafondasion mintnan li elizib pou CSR. CSR? Donk, CSR contribution ki kapav vinn ranforsi travay ki Omka Foundation pe deza pe fer. Exactement. E imazinn twa, ali la kot tou sa zefor, tou sa progre ki nou'nn fer lor Omka Foundation, tou sa pasian ki nou'nn avoye al fer zot tretman alexteryer, ou bann tretman ki'nn fer isi lokalman, E mintnan avek le CSR, mintnan avek nou progre ki nou pe fer, se popilasion, nou met lame ansam, bann organizasion ki bizin donn zot CSR kone ki nou ena enn mision ki bien bizin zot siport, bien bizin zot ansam, nou met enn lame ansam, nou grandi le sistem e nou amenn bann solision pou bann pasian, pou bann dimoun ki malad. E nou, nou focus, se healthcare. Mo dir, nou, le baz, se nou pa'nn sorti dan lezot biznes ou nou, mo 2 an forme dan medikal, nou expert se dan medikal, se nou. Donk, ou pe anvi amenn enn whole system kot healthcare, li vinn à la portée de tous. Healthcare, li vinn, donk, kouma nou kapav dir, avek lavennman de Omka Mobile App, medam, mesie. Mo pou fer enn lapel an pasan pou Omka Mobile App. Zot kapav al lor App Store avek lor Play Store Google, kot zot kapav download laplikasion Omka. Nou ankor an beta phase, nou pe teste tou bann done ki ena. Donk, download sa aplikasion la, Omka, check li enn kou, get enn kou ki ena, ki pena ladan, donn nou bann feedback. Sa aplikasion la, li ena kom ide par deryer, se ki depi ou portab, ou pou kapav fer tou ou demars pou ou kapav gagn tretman pou ou bann konplikasion medikal ki ou ena. Donk, ou pou kapav osi book ou bann lopital, book ou flight e osi rant an kontak direkteman avek le medsin ou treating doctor ki pou get ou an Inde. Donk, depi ou portab, ou kapav deza rant an kominikasion. Sa, se kiksoz ki pou vinn dan enn deziem tan, Omka Mobile App ki deza an prodiksion e osi o staz de beta testing now, kot faz preliminer inn fini fer. Ti mo, ti mo. Li inportan pou bann dimoun gagn sa aplikasion la? Tre inportan. Li form parti de nou proze. E enn aplikasion, li, tou dimoun servi portab, e zot kone Omka, li avek zot toultan. Any problem, ki difikilte zot ena, zot kone ki zot anrezistre zot dan aplikasion, zot download li, li enn free application, e zot vinn members ladan, zot vinn members ladan. E tou koordinasion, tou lekip, deza konekte ladan, e li vinn fasil. Savedir, at your fingertip, Omka avek zot. Se sa ladiferans. Se sa ki nou dir Omka, li pou avek tou lapopilasion. Li pa enn sistem ki pou selman roul a Moris, li enn sistem ki nou pe roule worldwide. Nou ena boukou bann air medical escort ki vinn direkteman ladan. E kouma zot kone, nou expert lor aviation medicine. E sa, li form parti de bann priorite de nou sistem ki nou pe amene. Si nou pe anvi sap lavi, si nou pa get li kom enn biznes, zis Moris tousel nou ti kapav asize, non. Nou ena boukou bann pasian afrikin ki vreman dan difikilte. Ena bann pei dan Lafrik ki an ger, e nou pe ramenn bann solision avek bann lekip de bann brans ki nou ouver dan Lafrik, e ki vreman inportan pou nou kapav koordinn nou bann pasian o pli vit posib. Within, nou kapav dir 6 hours, atraver sa aplikasion la, zot fini gagn dokter pe koz ar zot, zot fini gagn dokter pe donn zot zot treatment plan, zot fini gagn zot second opinion, third opinion, fourth opinion, parski se enn zafer ki lakolaborasion avek plizier top healthcare sector ki existe dan lemond. I sazi bann lopital ki ena dan Moris. Si enn pasian Madagaskar pe vinn fer tretman isi a Lil Moris, nou amenn sa sipor la pou bann pasian ki anvi fer zot tretman dan Moris. Nou bien, li tre inportan pou nou kapav devlop le healthcare system Moris. Bann pasian afrikin ki pena tretman, mo pou focus lor kardiak Moris. Le kardiak Moris, li enn tre, tre, tre for. Nou kapav dir mem, hein, mo vwayaze Lafrik, mo fer, mo ena boukou kiksoz ki nou fer Lafrik. Me le kardiak a Lil Moris, hats off pou bann cardiac surgeon, hats off pou bann cardiologist ki la. E tou bann ekipman ki available, nou pe kapav fer boukou kiksoz isi. E ouvertir pou Lafrik, pou Moris, tre inportan. Wi. Li pou amenn enn resours osi, li pou amenn enn devlopman osi, li pou amenn deviz etranze osi dan pei. Wi. Donk, la, ou pe devlop sistem la, ou pe devlop biznes la, ou pe devlop sa akse la, ou pe demokratiz li, kouma nou pe dir, se pa kiksoz ki pou rezerve selman pou lezelit oubien pou enn segman de la popilasion. Donk, se an plis d'enn travay medikal ki ou pe fer, se osi enn travay larzman sosial, si nou kapav gete, parski bizin amenn healthcare avek dimoun. Donk, à l'écran, merci Zahir d'avoir pris l'initiative de faire passer. Donk, zot kapav download Omka application, mobile app, lor Google Play oubien App Store, zot pou kapav fer li apartir de maintenant. Donk, ale sur App Store ou Google Play, zot pou kapav download Omka mobile app pou zot kapav gagn enn apersi de seki nou amenn isi a Lil Moris atraver Omka Group. Donk, kont foundation, audité, audité, yes, sir, par enn independent auditor ki'nn vini, ki'nn fer enn travay asarne. Ou finance officer, ti ena boukou travay pou fer. Ah wi, remersie Azna, Amjan, e travay lanwit lezour. Nou resi met li ansam. Misie Alim, Bhai Alim Ahmad Khan, ki'nn very strict lor sa topic la. Wi. E pa badine ar li. Tou zafer, to kone kouma li ete, e tou zafer li point, e expertise ki ena, e enn ferm ki vreman inn dres le sistem, amenn le sipor pou nou resi kapav audit nou kont. E pou audit kont, li pa enn ti travay. E bon, imazinn twa, depi 2022 pou lane ziska 2025 la, ki nou audite. E tou sa bann billing la, tou sa bann invoice, tou peyman ki'nn fer, tou sa bann zafer la, bizin al retras tou enn deryer lot, amenn, amenn devan li, amenn devan sa ki demande. E mwa, mo pa form parti ladan. Parski mo pa bizin form parti kan li dir enn zafer bizin audit, wi, kouma sa apel, enn konpagni ki andeor. Se finans ki'nn fer travay la. Zis kan inn bloke, ena kiksoz ki ti pe bizin avek lopital, serten bann bil ki an 2022 ti bizin amene, e la mwa, mo'nn telefonn lopital, bizin, ah wi, koz avek bann la ki donn nou bann billing, donn nou bann resi, donn nou tou bann zafer. E biensir, nou kolaborasion avek bann lopital, li osi tre inportan pou zot donn nou tou nou bann papie ki pe bizin, wi, kan bann peyman ki'nn fer, sir fondasion. E vremem, li enn next step pou nou, pou legroup, pou tou nou bann staff, pou nou kapav kontign travay avek lafors. E lapopilasion osi kone ki ena enn fondasion. Kot zot kas pe et itilize, medam, mesie, sak sou ki kontribision ki zot fer dan Omka Foundation, zot kapav vinn dan biro Omka, mo pran liberte pou dir li. Zot kapav vinn dan biro Omka, akonpagne d'enn personn ki konpran lakontabilite oubien finans. Zot vini, zot poz kestion lor ninport ki sou, ninport ki roupi, ninport ki, nou kapav retras li. Donk, pran enn dimoun ki ena enn konpetans, enn background finansie e kontabilite, randevou o biro de Omka Ebene, zot kapav vini e loditer e seksion finans pou fer zot enn plezir pou montre zot piblik kot zot larzan finn et servi. Tre inportan fer kone an tout transparans, parski se piblik ki kontribie avek nou. Exakteman. Omka se pou piblik. Nou dir ke nou amenn Overseas Medical Care Assistance, nou anvi amenn enn zafer pou lepiblik. E fondasion, se lakontribision di piblik. E tre inportan pou nou isi, hein, pou nou lafami, pou mwa mem personelman, mo lafami, parski nou kone ki ena bann ex-staff. Anyway, se tre inportan pou nou met li kler ki nou drwat e pa vinn badine avek nou. Nou pe travay enn mision pou amenn enn solision. Solision medikal pou sap lavi dimoun. Wi. Pou audit enn kont, li pran ase letan. Mwa, mo pou profit lantenn pou pas enn mesaz. enn lodit, li pran preske enn ane pou fer, e ena boukou compliance ki bizin fer, e ena tou an drwatir e dan lalegalite. Donk, pa kapav expect kont 2028 fini odit aster la. Nou bizin realis e nou bizin osi servi le rasionel, kot bizin donn li so letan pou kapav fer lodit e met tou ofisiel lor papie. Depi ki nou finn pibliye, ki nou finn rann nou, nou finn fini fer nou lodit, ena kelke komanter ki finn vini, ki finn dir nou, eski nou pou pibliye nou rapor de lodit? Pibliye, mo pa trouv litilite a pibliye rapor de lodit, me si zot anvi gete, zot kapav vinn biro, nou pou montre zot li. Li pa enn problem. Mo panse mo ena rezon dan Pou nou, dapre le Foundation Act, li pa ti inportan pou mo odit kont. Li pa form parti, li pa obligatwar pou mo odit kont la. Ninport ki dimoun ki anvi koze, mo ti kapav res trankil, pa fer nanye. Si nou ti ena enn travay sal osi ki nou ti fer, move travay ki nou ti fer avek larzan piblik, nou ti pa ti neseser odit lekont. Me pou mwa, akoz, biensir, li, mintnan nou, li bon nou fer li, e mo remersie bann dimoun ki esey fer kiksoz, koz manti lor nou, fer kiksoz ki pou detrir nou imaz. Ale, enn lekip ki travay la. Ena enn gran lekip ki travay. Konbien staff travay? Apepre vintenn staff ki travay dan Omka. Zot pa get sa 20 staff ki travay dan Omka, sa 20 lekip ki pe travay dan Omka la. Zot zis leve, koz manti, enn zour, e pou fer kiksoz la, pou zot kapav fer parey. Parski ti ena enn konplo ki ti fer alaryer, ki nou legal, tre, zot met li enn tipe o piblik, sa bann dimoun ki'nn fer li la. E mwa, nou trankil pandan 2 an ki fer, parski nou dir, zot pou sanze, zot pou amenn, zot pou aksepte zot erer. Me boukou dimoun dir, mwa ki fer met enn kes osi akoz lor sa bann dimoun la, me li tre inportan pou nou, pou nou kone ki nou pa ti ena sa bilan nou. Me boukou dimoun ena krwar dan zot manti. Boukou organizasion ena krwar dan zot manti, parski sertin dimoun, zot servi relizion kom enn premie baraz. Ou konpran? Mwa mem, enn dimoun pou get mwa, enn dimoun relizie, li vinn get mwa, we, bann la move, be, evidaman, li fini sanz bann la zot mind. Me sa inn ankouraz nou pou odit nou kont. E zordi, laverite inn sorti. Sa ki'nn koz manti, li ena pou reponn. Nou ena lazistis isi, e bien, les lazistis fer so travay. E, biensir, nou la pou amenn latransparans, nou la pou kapav montre lapopilasion tou. Mwa, mo dir, pa ti inportan, me li vre, mintnan, nou happy, nou ena bann fondasion a Moris, pa boukou ki fer li, ki odite. Non, me mo panse la ki ou pou kapav montre, e sak dimoun ki get nou pou kapav kone kot zot larzan. Non, si pou bizin pibliye, si pou bizin pibliye, sa, se le finans ki pou kone ki, kan, ki ler li pou met pibliye, ki fer zot ena, ki bann proses zot ena. Kouma mo dir, mo pa involve dan finans, mwa. Mo travay, se medikal, mo lead le medical team. Mo ena mo dokter, mo ena plizier dokter a Moris, mo ena plizier dokter a Madagaskar, mo ena plizier dokter an Nigeria. Mo ena enn travay ki bien solid, ki mo latet, mwa mem mo bizin solid, mo zepol bizin for. Toulezour mo ena call depi Lafrik, ki mo bizin kapav handle. 2 er, 3 er dimatin, nou ena emergency an Lafrik. Nou ler pa parey. Malezi, li 4 er tan pli lavans ki nou. Ena kot mo gagn call, li ariv lor 4 er dimatin, mo bizin ekip Malezi. Evidaman, ena enn gran proze dan Malezi ki vini e parey, atraver lemond, Omka recognize. Omka pe al atraver lemond, kouma zot inn trouve sur l'écran, Omka participera au 8e sommet international sur le Medical Value Travel d'Advantage Healthcare India et la FCCI, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, le 23, 24, 25 février. Mo pou demann a Aki de pas lavideo kot nou pe anons la notre participation à FICCI le 23, 24, 25 février, ki pe vini a Noida, a Noida, Taslim? A Noida, Delhi. Delhi, Noida, e nou pou laba. Li pou bon si, biensir, nou ena plizier Afrikin ki pe vini, plizier bann lasirans Lafrik ki nou partener, par exanp, Fidelity Zimbabwe, se enn nou partener, gran partener lasirans, e se lekip pe desann an Inde. E imazinn twa, le private mem, Omka Limited, Li fer tre bien an Afrik, hein. E bann la pou laba, ena mo lekip an Nigeria, Lasirans Malaysia, Eco, wi, ki nimero 1 an Nigeria. Nou pe koz lasirans, ale, lasirans se enn lot departman ki nou okipe, Omka Limited. Bann la pou laba. E Omka, li pa selman pran pasian ou Air Medical Escort, pran pasian, ale, vini, non. Sa, se enn parti de nou travay ki nou fer sap lavi dimoun toutswit. Wi. Osi, nou reprezantan Mantra, sa nou pa bizin bliye, SS Innovation. Nou reprezant robotic surgery, la, hein, robotic machine. Mo ti dakor so ma, ba, bon, ti ekipman avan. E an 2025, mi-2025, mo'nn desid pou repran laktivite de nou bann mision konsomab ek ekipman. Kot Lafrik bizin nou bann ekipman, Lafrik bizin nou bann, Nou pou abord sa parti de Lafrik la. Nou pas la video de FICCI. FICCI d'où l'annonce de la participation de Omka Group le 23, 24, 25 février. We are happy to announce our participation at the 8th Annual Summit of Medical Travel Value at Advantage Healthcare India in collaboration with the Indian Chamber of Commerce and Industry, FICCI, on the 23rd to the 25th of February in New Delhi this year. So Omka been in India since 2018 to bring the support of international patients that require treatment in India and is not available in the local country. And our main goal at Omka is to work with the top class hospital in India, where we can bring the solution to our patients need treatment urgently, which is not available locally in India. The important to partner with the multi-speciality hospital in India bring a lot of advantage to our patients with a top class surgical system, robotic surgeries, minimal invasive surgeries, and latest technologies available across the world, where India is taking a leader in this department. And most important is our patient is having the world-class treatment in India with the support of all the big hospitals in India, and it brings the solution for our patient, and also, most importantly, the cost of the treatment. Since 2018, the name of Overseas Medical Care Assistance Limited, OMCA, started with the support of FICCI and Advantage Healthcare, where we, from since 2018, and now we are in 2026, the support which we have gained from FICCI has been the mandatory for us to grow, and also expansion of our business and care to our patient, and this is since 2018. So I would like to thank FICCI, Advantage Healthcare, to bring Omka to this level in 2026. FICCI has been instrumental to the growth of the Omka Group. We have now expanded from a medical service provider to be Africa's largest medical escort service provider. Omka Group has also implemented the Omka Foundation, which helped several patients in financial distress. FICCI and Advantage Healthcare India has contributed immensely in the emancipation of Omka Group. Join us on the 23rd to the 25th of February, where I will be speaker and panelist at the 8th International Summit of Medical Travel Value in New Delhi, India. We are happy to announce our participation at the 8th Annual Summit of Medical Travel Value at Advantage Healthcare India in collaboration with the Indian Chamber of Commerce and Industry, FICCI, on the 23rd to the 25th of February in New Delhi this year. So Omka been in India since 2018 to bring the support of international patients that require treatment in India and is not available in the local country. And our main goal at Omka is to work with the top class hospital in India, where we can bring the solution to our patients need treatment urgently, which is not available locally in India. The important to partner with the multi-speciality hospital in India bring a lot of advantage to our patients with a top class surgical system, robotic surgeries, minimal invasive surgeries, and latest technologies available across the world, where India is taking a leader in this department. And most important is our patient is having the world-class treatment in India with the support of all the big hospitals in India, and it brings the solution for our patient, and also, most importantly, the cost of the treatment. Since 2018, the name of Overseas Medical Care Assistance Limited, OMCA, started with the support of FICCI and Advantage Healthcare, where we, from since 2018, and now we are in 2026, the support which we have gained from FICCI has been the mandatory for us to grow, and also expansion of our business and care to our patient, and this is since 2018. So I would like to thank FICCI, Advantage Healthcare, to bring Omka to this level in 2026. FICCI has been instrumental to the growth of the Omka Group. We have now expanded from a medical service provider to be Africa's largest medical escort service provider. Omka Group has also implemented the Omka Foundation, which helps several patients in financial distress. FICCI and Advantage Healthcare India has contributed immensely in the emancipation of Omka Group. Join us on the 23rd to the 25th of February, where I will be speaker and panelist at the 8th International Summit of Medical Travel Value in New Delhi, India. We are happy to announce our participation at the 8th Annual Summit of Medical Travel Value. Off, kouma dabitid, off nou mikro kan nou al an poz. Touzour mo mikro ti enn tipe off, donk pandan plis de 2 heures maintenant que vous êtes avec nous, mesdames, messieurs, 2 heures et 44 minutes, plus précisément sur Omka Santé Plus. Nou ena avek nou le directeur, le CEO and founder, Monsieur Taslim Dilloo. Nou finn ena Docteur Rayaz Ahmad de Max Healthcare Group of Hospital de l'Inde ki finn koz avek nou. Nou finn resevwar osi kelke apel de bann sinpatizan de Omka e osi di piblik ki finn koz avek nou par rapor a zot kondision medikal. Dernie kestion, e il est tard maintenant, nou kapav wrap up pou nou ale. Il y a toutes ces personnes qui nous regardent en ce moment. Dernie kestion par rapor a mision de Omka, mo pa kone kan mo pou regagn ou lor lekran ankor, kot mo kapav poz sa kestion la. Nou fini koz lor lodit de Omka Foundation, kot ti ena plizier alegasion ki ont été formulées contre Omka Foundation, mo kapav dir li, par rapor a kot larzan pe servi, kouma Omka gagn kas. Donk, tou kas ki dimoun inn kontribie, medam, mesie, zot kapav kone ki finn et odite par enn independent auditor e ki finn fer enn travay minisie pou kapav met lor papie, met ofisiel, kot sak sou ki sak Morisien finn kontribie, finn et itilize. Kouma zot kone, Omka Foundation, se enn 100% donation policy. Nou'nn vinn avek enn kanpagn de kominikasion depi 2024, kot nou finn met tou devan piblik, ke se swa an term de video donation appeal ki nou fer, kan nou indike komie kas ki enn pasian pe bizin. Donk, sou pou sou ki ou kontribie, medam, mesie, li al pey lopital, li al pou ed sa pasian ki benefisie dan kont de Omka Foundation. An pasan, mo ena enn lapel pou fer, an pasan. Yer, si zot inn remarke, Aki, nou ena kamera selman lor mwa enn ti kout, silteple, avek met lafoto de se de fame personn ki pe oper dan larezion de Bel Air e de Flacq. Ena enn foto to pou trouve, ke yer nou ti poste, nou'nn met scammer. Sa de dimoun la, medam, mesie, se pa premie fwa ki nou'nn may zot an flagran deli. Ou kone, dan sak parti de Lil Moris ki ena dimoun abite, ena enn reprezantan Omka laba. Ena enn dimoun ki an permanant kominikasion avek Omka Foundation, sirtou an se ki sazi de public fund collection e de fundraising. Alor, finn ena de peti malandrin ki finn desid, ki'nn panse ki zot kapav kontourn tou bann prosedir de Omka Foundation an se ki konsern public collection, public money collection. Kone ki Omka Foundation, se la sel fondasion a Lil Moris ki nou ena enn permi de lapolis. Vwala, medam, mesie, fame personn. Sa de dimoun la, si zot pe trouv a lekran an se moman, sa de dimoun la, zot pe oper dan larezion de Bel Air, de Flacq, ena mem ziska Port-Louis, inn dir nou ki zot inn vini, zot inn pran let de Omka Foundation, zot inn pran let ki nou sipoze donn enn pasian. Sa pasian la, so fami kapav al get bann organizasion pou zot kapav gagn finans pou zot vers lor kont de Omka Foundation, kont ki aloue a bann pasian de Omka Foundation. Alor, sa de dimoun la, se pa la premie fwa ki, mo pe redir bien, se pa la premie fwa ki nou'nn averti zot, nou'nn dir zot aret fer sa aktivite la. Ki zot fer, medam, mesie, zot pas port a port, zot al partou avek papie Omka Foundation e zot dir zot pe ramas kas pou tel ou tel pasian. Omka Foundation pa ramas kas port a port. Omka Foundation zame pou ramas cash donation san ki nou tir resi. Tou manm de Omka Foundation mars ek enn talon resi dan so pos. Si dimoun aret nou lor sime, arive defwa dimoun aret mwa lor sime, dimoun trouv Misie Zahir lor sime, zot aret li, zot dir nou ena kas zakat, nou ena kas lintere, nou ena kas kontribision ki nou anvi fer pou Omka Foundation, parski dimoun konn travay ki nou fer. Donk nou tou fer nou enn devwar pou nou mars avek enn talon resi dan nou pos, parski kan dimoun vinn ar nou, si pe donn nou kas, premie zafer ki nou dir, medam, mesie, vinn dan biro, zot donn nou kas. Ena boukou dimoun, nou konpran ki zot lor sime, kan zot inn trouv nou, zot anvi fer enn donasion. Se pou sa la ki nou tir enn resi toutswit avek nimero kont, nimero idantite, kart idantite de la personn avek so nom an bonn e di form, zot gagn enn resi. A okenn moman, Omka Foundation pa ramas kas san ki issue enn resi. Parey kouma sa de scammer la, ena, kapav ena lezot dimoun ankor ki kapav pase. Zahir, ferm sa laport la enn ti kout, silteple. Ena dimoun kapav panse ki zot kapav kontourn otorite, zot kapav kontourn protokol de Omka Foundation. Konpran enn zafer bien. Sa de dimoun la, avan ki nou met zot foto, nou'nn warn zot. Nou'nn dir zot, o non de lapopilasion, o non de tou sa bann dimoun ki donn nou, fer nou konfians, donn nou larzan la, aret sa aktivite la, zot pou ena pou al reponn isi, ek la osi zot ena pou al reponn. Malgre sa, nou finn may zot a plizier repriz. Nou pa bann move dimoun, nou pa'nn fer an sort ki a premie kout ki nou'nn gagn zot, nou'nn finn denons zot ou whatsoever. Me la, enough is enough. Tro se tro. Kan nou pe warn zot, nou pe dir zot aret fer sa, e de zour apre nou pe tann dir ki zot pe reopere. Konpran enn zafer bien. Si laprosenn fwa nou gagn ninport ki ke se swa ki pe fer kontribision lor nom enn pasian de Omka Foundation, avek papie Omka Foundation dan zot lame, telefonn lapolis toutswit. Piblik pou bizin donn nou enn koudme ladan. Se piblik mem ki'nn averti nou. Telefonn lapolis toutswit. Dir dimoun la, atann, nou pe al tir kas, nou pe vini. Apre, pran ti bolom ble la, amenn li ar li. Sel solision ki ena, oubien si pa pou kapav, dir dimoun la, nou al Omka Foundation toutswit, pran li, amenn li la. Nou pou gete kouma nou pou kapav fer avek li, parski se pa lapremier fwa ki nou pe gagn zafer avek bann scammer. Zot pou trouve laplipar ditan se bann profil tre resanble. Swa enn dan ladrog, swa enn ki pa pe kapav al rod so lavi dan ninport ki fason, donk zot tourn dan bann move sime. Laplipar ditan, nou gagn misie pe droge, donk madam pe pran papie Omka, pe al port a port, pe al ramas kas pou sa misie la, pou kapav donn misie la pou li droge. Donk, mo met an gard bien. Prosenn kout nou regagn enn sitiasion similer, Omka Foundation pou et intranzizan. Nou bann bon dimoun, mo pe redir bien, nou pou fer tou pou ed ou medikalman, finansierman, dan fason ki nou kapav, kouma Bondie inn permet nou pou kapav ed ou. Me sa de dimoun ki pe pas aлекran alinstan la, ki nou pran ladesizion pou met scammer, pou met zot foto an piblik, ena dimoun dan komanter dayer inn rakonte kot zot inn vinn dimann kas, kouma zot inn vinn dimann kas. Si zot trouv sa de dimoun la pe dimann kas lor nom de ninport ki pasian de Omka Foundation, oubien pe servi ninport ki dokiman de Omka Foundation, zot ava kone ki apel le manm de Omka Foundation laprosenn fwa. Donk, se enn mizangard formel a tou bann dimoun avek bann scrupulous intention. Bann dimoun ki ena bann lintansion pa tro korek. Si zot panse ki zot kapav vinn profit lor maler dimoun pou zot gagn kas fasil, kone ki pou ena problem lor zot pli divan. Nou ena kit mesaz a fer pase osi, a? Pa ena ankor scammer pe fer dezord? Pena scammer pe fer dezord. Mo pe redir bien, a ninport ki scammer ki panse ki li kapav servi papie Omka Foundation. Sa papie la isi, it's the property of Omka Foundation. Si zot panse zot enn tipe pli malin, sak malin ena so pli malin. Konpran zis sa. Parey kouma ou finn fer, sa de dimoun la, zot inn al dan Flacq, zot inn al dir ki ti ena enn zanfan ki nou ti pe fer fundraising pou sa zanfan la, zot inn al plore ar dimoun, zot inn al fer tou sort kalite emotional blackmail avek dimoun pou zot gagn larzan. E mo kone ki ena dimoun ki'nn donn zot gro amount of money, me konn bien ki zot pe fer. Tansion zot al zwenn ek zot lagar. Ena, tro se tro. Nou pa kapav, inn ariv ler pou arete, inn ariv ler pou aret sa, pou aret sa, li. Se tro, hein, parski nou gagn call toulezour, dimoun zot lizie lor zot. E kouma osi mo trouv sa, mo pa rant dan zot mision, zot travay, sakenn ena zot mision, sakenn ena zot rol a fer, a pran isi, e li vre, nou pe travay lanwit, lezour, e nou fer, pou zordi nou ariv dan sa staz la, e osi nou ena bann plan ki pou bizin amenn Moris, e bann investment ki pe amenn Moris mintnan, e enn gran sakrifis, enn gran travay ki nou pe fer, sak sou konte pou nou, pou resi amenn sa mision la kouma li ete zordi. E pa... Wi, defwa, bann dimoun la pa kone, sorry, mo koup ou, Monsieur le CEO. Pa selman sa kalite scammer, se osi bann ex-staff ki kont kom bann scammer mem. E parey, kouma bann scammer ki vinn travay kot nou, e osi, se parey, mem kalite dimoun sa. Wi. Parski zot bi, se bizin ranpli zot pos. Se pa zot trouv sa mision ki... Exactement, zot pa trouve ki bizin sap lavi dimoun. Defwa, pe mark 10 000 roupi. Mwa, mo kone a sa koup ki zot pe trouve la, ena dimoun inn tir 10 000 roupi. Koup e bann ex-staff osi. Ex-staff osi. 10 000 roupi, defwa, pou sap lavi enn dimoun. Defwa, nou kone, a Omka Foundation, kan ena pou gagn 10 000 roupi pou konplet sa lamone la, ki difikilte ki nou gagne pou gagn sa kas la. E zot, zot pe servi le nom de Omka Foundation, e zot pe servi papie de Omka Foundation, sirtou profit lor bann pasian zanfan pou zot al ramas kas ar dimoun. Enn ti pwin, li, se inakseptab. Li pa korek, li pa korek, e biensir, lotorite, lapolis bizin pran zot aksion. E sirtou, nou bann prev ki nou gagne, nou pa pou sa. Komie nou trouve si nou amenn dan biro isi, nou asize, nou koz avek li. Se enn madam, mo rapel, ti vini, li vinn kot nou, li dir, "Sorry," li fer, nou gagn li, li vinn la. E sa, sete enn tipe avan, enn tipe avan. Wi. Li vini, nou met li asize, nou explik li, li fer enn erer. E, non, kouma mo pe dir ou, se pa lapremier fwa, hein. Mwa osi, mo gagn sa, Zahir osi gagn sa. Se pa lapremier fwa ki nou koz ar zot, nou dir zot, aret fer sa. Zot kontigne, me zot parey, mo redir ankor enn fwa, se enn parmi, e osi bann staff osi ki vini, ki rod fer parey. Zot form parti dan kategori la pou mwa, indirekteman. Form parti ki met enn vwal dan lizie dimoun pou dir zot, zot pou fer parey. E ki zot bi, se pou met kas dan zot pos. Ok? Wi, komie dimoun inn fer li, komie fasilitater ena dan lemond, zame nou pou dir enn fasilitater li pa bon. Me kan enn dimoun so lintansion pa bon, li vinn dan nou konpagni, li fer kiksoz, li form parti parey kouma bann scammer. E biensir, zot si zot foto bizin, mo panse zot bizin pas zot foto isi biento. E parey, bann scammer, dimoun bizin kone ki bann scammer pe fer. Nou pa kapav, nou, parski nou, nou pe travay lanwit, lezour. E osi, ki tre inportan, nou, Omka, nou pa kolekte fon lor dimoun so kont. Wi. Nou pa kolekte, nou pa pou gagn drwa kolekte lor dimoun so kont, e sa, li form parti tre inportan. Kifer nou kre Omka Fondation, parski avan, ti ena boukou dimoun ti pe kolekte dan zot kont e pena kontrol. To pou ramas, enn dimoun pe dir li malad, li pe met so post lor Facebook, ou serten kikenn pou siport li. Wi. So tretman, li pe kout selman 300 000, li pe gagn milion. Eski pou ena enn kontrol? Pa pou ena. Pa pou ena kontrol. Si dimoun la, si sa ki kre la, li enn manter, li enn manter, li koz manti, li fini fer, li fini koz boukou manti, li met enn bann tas lor nou konpagni, lor tou sa bann staff la, li pa gete komie staff pe travay isi. Li aksepte, wi, pou so prop gin personel, parski enn lekip inn kase an Inn, li gagn loportinite pou fer enn parey. Li pa gete komie staff pe travay, li form parti de bann scammers. E osi, kouma nou pou ena kontrol? Ki, to pou ena konfians lor Taslim la? Lot pe kolekte lor enn dimoun so kont. Apar, wi, mo pe kontrol so kont, kouma pou kontrol sa? Li form parti dan money laundering, li form parti dan bann zafer ki tre, tre, tre inportan. E biensir, mo redir, nou trankil pandan 2 an, nou pe travay, parski nou ti bizin mont enn setup, nou ti bizin enn mision. Mintnan, sa bann scammers la pou bizin reponn lakour, pou bizin reponn lapopilasion. Sou pou sou, pou bizin konpran exakteman ki sa bann kalite dimoun la ete. Pa krwar ki zot met enn bone, zot pe mars avek tasbi, se bann dimoun la, se bann bon dimoun. Non. Si zot koz manti, ki enn konpagni ki pe travay, ki zot pe travay, zot pe asize, zot pe gagn lapey lafin dimwa, me zot pe fer konplo dan travay la mem. E li form parti dan bann scammer. Nou pa pou kosionn bann dimoun avek sa. Nou pa pou aksepte sa. E Ali, to okouran ki kantite ki bann inn fer avek to isi. Wi, definitivman. Ki kantite zot ti pe fer? Sa, nou pou gard sa pou the proper moment. Me miz an gard sever kont bann scammers oubien bann laparey fotokopi, ki mo pou kapav dir, laparey fotokopi, konn enn fotokopi ki li fer. Li kopie, apre li al fer parey. Wi. Me selman orizinal res orizinal. Orizinal res orizinal. Ali, le bi, se pa pou fer tir larzan lor latet dimoun ou fer enn kiksoz pou nou prop gin personel. Si nou kre enn sistem, e biensir, kouma mo redir, to kolekte enn larzan lor enn fon enn dimoun, enn kont enn dimoun, li pena enn kontrol ladan. Pena kontrol sa. Se pa gagn drwa mem fer sa. Nou pa gagn konpran. Ok, nou atann, nou fer, me mintnan, lalwa fer so travay, legal fer so travay. E absoliman, kouma dir, enn pasan de Omka Foundation vini, ou dir non, Omka Foundation pa pou ramas kas la, nou fer oumem ramas kas la. Apre lerla, ou enjoy. Ou fer nou kone ki'nn arive, ki pa'nn arive, me an fin de kont, tretman pa vini, e pa'nn al lor tretman, pa gagn abouti a mision medikal ki, se sa ki nou dir, lintansion e mision primer ki tre inportan. La, ou pe dir, ou ena enn lot mision primer ankor, se de fer primary healthcare accessible to all a Maurice. Nou trouve ki la dernier fwa, lanbilans finn al dan enn landrwa, nou pa pran le nom de landrwa. Mo ti pou lans enn lapel a bann dimoun, vi ki mintnan Omka Foundation, li eligible for CSR. Pe bizin deziem lanbilans, non? Biensir, nou pou bizin deziem lanbilans parski nou pe grandi. lokal. Le primary health care, kan nou koze, sa li enn size dan limem, li enn proze dan limem, international service, international send patient abroad, sa li form parti de nou main core ki ti bizin fer li, ti bizin ena. E mintnan, an 2026, nou pe vinn full support pou lokal isi a Lil Moris. E tre, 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 tre inportan pou Omka Group demar enn sistem de primary health care. Kan nou dir primary health care, li, se le primordial de tou la, hein. Nou pe dir enn dimoun pe tonbe, li pe bizin enn anbilans toutswit. E nou kone, nou tande komie difikilte ena, biensir, parski li koumsa, kan nou bizin amenn enn sipor pou lepei, nou bizin amenn enn sipor pou lepei. E le primary health care, li enn focus ki mwa mem personelman, mo met lame ladan. Grandi, parey kouma mo grandi Omka International, ki mo bizin vwayaz boukou dan plizier pei. E the next plan isi pou nou bizin deziem lanbilans e avek lapopilasion, zot kone ki avek zot sipor, nou pou kapav amenn pa enn, me de, trwa, kat, kot nou kone, anytime enn kikenn dan difikilte, pe bizin enn lanbilans toutswit, li pou available pou zot. E se sa. Mo rapel ou ke Omka Ambulance, sorry, mo koup ou, Zahir, Omka Ambulance, se deza enn proze de Omka Foundation, e home visit, kot nou kapav, si zot pou rapel bien, medam, mesie, se te an mars de lane dernier, kot nou ti lans ambulance e home care visit, home visit project de Omka Foundation. Nou ena le nimero de kont ki fini par 011 ki a la dispozision. Si nou ti kapav fer afis sa nimero de kont la enn ti kout lor lekran, ki a la dispozision de Morisien, ki zot kapav kontribie, parski zot pou rapel bien ki servis ki lanbilans de Omka done, li al dan lakaz bann dimoun ki pa kapav deplase pou al fer enn pansman, par exanp. Al dan lakaz bann dimoun ki pa kapav deplase pou gagn vizit medikal bazik. Pa pe dir gran, gran zafer, me enn vizit medikal bazik. Zot pou rapel bien ki, gras a zot zenerozite, donk, a se zour, les chiffres qui sont devant moi, donc, depuis l'avènement de Omka Ambulance, il y a maintenant 15 mois, il y a 15 mois ki ou ena lanbilans de Omka. E dan 15 mwa, se 987 sorti, 987 cases attended to. 987. Donk, li fer enn average de apepre de, average de sorti par zour. Donk, pou Omka Ambulance. Donk, medam, mesie, si zot kapav ed nou pou enn deziem lanbilans avan Ramadan, enn deziem lanbilans posib, kapav amene? Tou glwar pou Bondie, Bondie pou fer amenn li, Bondie pou amenn barakat la, benediksion la, pou nou resi fer sa. Nou lintansion li clean, nou lintansion se amenn enn opsion, enn solision pou lapopilasion. E wi, nou pou amenn li, nou pou bizin, nou ena konfians e osi ki deziem anbilans pe vini biento. Nou espere ki... E parey kouma nou ti fer anons ki we are bringing ambulance project, premie koumansman, kan pa ti ena li, nou gagn anbilans. Nou... A lekran, a lekran, mo dir ou lekip teknik for. Lekip teknik vreman for, hein, get a lekran, ke zot pe kapav trouve, Why Donate to Overseas Medical Care Assistance Foundation, enn parmi se Home Care Project, e anba se Ambulance Project ki nou met a dispozision de bann Morisien. Donk, mintnan, l'heure est arrivée. L'heure est arrivée pou nou ena enn deziem lanbilans. Nou pou bizin kapav, parski nou gagn telman call ki nou pa kapav attend to, akoz enn lanbilans deza pri avek enn lot pasian. Donk, nou bizin enn deziem lanbilans. Zot bizin enn deziem lanbilans, medam, mesie, zot piblik ki propriyeter de sa lanbilans la. Ninport kan, ninport ki ler, zot telefonn nou sur le 182. Donk, nou pou responn pou zot. Si ou kapav peye, ou peye. Si ou pa kapav pa peye, ou pa peye. Donk, li enn proze de la fondasion an kolaborasion avek Omka Overseas Medical Care Assistance Limited. Tre inportan, Ali. E mo remersie lekip de Omka Ambulance e Home Care. Se enn lot brans. Enn travay formidab. Enn lot brans, non, wi, nou koumans li, nou ti ena ase, nou ti bizin focus lor sertin mision ki nou ti bizin sap lavi toutswit. Avek pasian alexteryer, me mintnan nou pe grandi le brans de anbilans, kouma zot pou trouve, ena enn nouvo paz Facebook ki'nn kree, Omka Ambulance, Omka Home Care, Ambulance and Omka Home Care, se sa? Home Care, Ambulance, Ambulance and Omka, Home Care Services. Omka Home Care Services. Ambulance and Home Care Services. Ambulance and Home Care Services, enn nouvo paz de Omka. Enn nouvo paz, e sa, li tre inportan mintnan, sa brans la, li apar. Se enn lot brans di Omka. Wi. Le group di Omka, nou dir le group di Omka, sa li roul par limem mintnan. Se li fer so lekip par limem, li grandi so lekip, me nou ena apepre enn dizenn de dokter ki kolabore mintnan pou grandi le sistem de home care. Aster ki nou pe devlop li, mo dir, mo pe met mo enerzi ladan mintnan, locally, bring back to the population. I'm the head of the organization pou le Omka and Home Care. Mo ti met sertin staff be head, me zot mindset pa parey. Mo dir, le devlopman ki mo pe anvi fer, zot pa pe kapav amenn li. Mo pran le proze momem mintnan pou sa group la, Ambulance e Home Care. E mo pou devlop li dan enn fason kot nou pou enn referans dan Lafrik. Boukou pou pran lexanp lor nou travay. E osi, mo pou amenn mo expertiz ki mo ena an Amerik, kouma bann la devlop enn, kouma enn anbilans vinn dan enn lot nivo. E biensir, to ti bizin le ECMO, sa li vinn lor final stage, kan nou fini set up tou nou sistem ki mo plase, le proze di Omka Ambulance, ECMO pou rantre der la. Olie mo terminn li, mwa, si mo ariv lor enn faz kot mo kone ki 10 minit, mo lekip pe fini sap enn dimoun ki gagn heart attack. E nou ti koz. Anytime ki enn kikenn pe sonn 182, 10 minit, enn kikenn, enn dan nou lekip, pou bizin fini donn premie swin. E se sa kot aplikasion pe rantre. Rantre, wi. E se pa enn aplikasion ki nou dir, nou koz aplikasion, se pa enn aplikasion selman pou coordinate, non, me enn aplikasion ki pou ed ou lokalman. Ena tou sistem ladan. E pa enn aplikasion ki nou fer koumsa mem, pran letan pou nou fer aplikasion la, li pran nou enn an pou nou devlop sa aplikasion la, parski se noumem nou devloper an Inn, devlop sa aplikasion avek enn partener direk, kre sistem la from scratch, inik, e o moman kikenn ki ena enn difikilte, ena enn push button ladan, li tonbe, boom, an emergency button. 10 minit maximum, sa. O moman nou ariv sa bi la, enn lanbilans pa pou sifi, de, trwa ou mem kat lanbilans, biensir. Ena tout lapopilasion, zot lame ansam. Si nou avoy tou sa pasian la, ali, tou sa larzan ki nou avoye la, ki fer nou, nou pa kapav. Definitivman. Donk, lapel est lancé au public de faire don pou enn deziem lanbilans. Nou pou vinn avek lakanpagn. Nou pou bizin fer enn téléthon. Parey kouma to ti fer, mo panse se to ena enn lafors extraordiner ki Bondie donn twa. Deziem pasian. Non, piblik ki fer sa, piblik ki kontribie. Deziem pasian, to ti fer, to ena koze, to ena dan so lakaz. Wi. Dan konbien minit to ti resi kolekte so fon? Dan 2 er tan? 3 er tan? 3 er tan. Konbien to ti kolekte? 3 er tan, 700 e kelk, 700 e kelk. 3 er tan, 700 e kelk. Preske 1 milion. Preske 1 milion. Wi. Dimoun fer Omka konfians. Avek to téléthon, avek to enerzi, biensir, Bondie par nou, nou pou kapav fer li, to pou kapav fer li, e popilasion pou happy at the end of the day. Biensir, mintnan, se enn zafer ki pou res la pou zot la. Pasian inn ale, nou net enn pasian. Wi. Aster nou ed noumem, si an ka enn, nou kone sistem la pou la, zot pe kontribie lor enn nouvo proze, li pou res la pou zot, li pou res la pou lapopilasion. Nou contribute, the money stay here. E osi, nou sap lavi dimoun la osi. Ou kone ou ti ena enn nurse model kot ou? Ou kone ou ena enn nurse model travay Omka? La, la. Aki? Remet sa artwork, Sozan, enn ti kout, silteple. Lanbilans la, enn ti kout, silteple. Ena enn model travay Omka laba. Donk, bann dimoun ki anvi Omka Ambulance, vinn get zot. Nou remet sa, nou montre Taslim enn ti kou. Lanbilans, medam, mesie, 182, faites le 182. Nou ena misie Gulshan Agnew ki dir nou, "You are very supportive. Indeed, a very good initiative. We are with you for contribution, inshallah, for another ambulance." Nou ena le beau Ahsan, Omka Foundation, the best. Gulshan Agnew ankor, keep it up. Omka, jazakallah for all. Abdul, well done, Omka Foundation. Get sa artwork la, Misie Taslim. Donk, kan sak segonn konte, nou la pou azir vit ek bien. Donk, nou remersie Vandana. Vandana. Vandana ki avek nou depi ase lontan mintnan, ki fer anmemtan ki fer medical coordinator, anmemtan ki enn registered nurse. Elle est aussi modèle pour Omka Santé Plus, comme vous pouvez le voir à l'écran, avec un artwork ki nou finn itiliz so zimaz. 182, lanbilans, le primary healthcare ki vini, nou'nn koz kont, lodit, odite de la fondasion. Nou finn koz scammers ki fer bien atansion la prosenn fwa si zot anvi vinn scam piblik o non de Omka Foundation. Zot pou kone vremem ki apel Omka Foundation oubien bann manm de Omka Foundation. Si zot anvi kontign fer sa bann aktivite ilisit la, get bien, kalkil 100 fwa avan zot al delavan. Ex-staff ki finn mal azir anver Omka, donk, legal procedures an kour, donk nou pou refrain to comment, me sa pa anpes nou ena nou lopinion. Seki konpran, konpran. Nou remersie ou, Misie Taslim Dilloo, ki ou finn et avek nou pandan plis de 3 zer mintnan sur Omka Santé Plus. Nou remersie ou ankor enn fwa, nou pa pou fini remersie ou par rapor a sipor ki ou finn done. Remersie a lekip, non, remersie a tout lekip, ali, san zot, san mo lekip medikal, san nou sistem, ekosistem ki mo'nn kree an Inn, ki nou'nn kree an Inn, nou dir, ki ena enn gran lekip an Inn osi, ki permet nou siport 24/7 avek nou pasian. Laba osi pe grandi, laba osi pe ena enn sistem, laba osi nou pe ed pasian lokal, laba osi nou rant dan Kashmir, kot nou pe kapav ed bann pasian lokal laba, parey, tou kot nou trouve ke nou pe kapav sap lavi enn dimoun, li parey pou nou. Ena plas ki pena gran loperasion, parey kouma Moris, ki bizin sipor sertin lopital, me an Inn osi parey. Nou rant dan lokal laba, kot nou konpagni anrezistre dan lokal, kot nou ena pasian ki bizin bann tretman depi Kashmir ou bann landrwa ki bizin, nou pe fer sa Air Medical Escort la. Air Medical Escort, li enn parmi nou bann pilie ki nou'nn koumanse, nou'nn koumans Omka Air Medical Escort together. Ok? Mintnan, zot trouve enn brans de Air Medical Escort inn separe, nou separ li, e Air Medical Escort, li roul par limem mintnan. Il s'agit, Dokter Mangni rantre permanan isi se nou, e li pe fer enn gran travay. Lematin, li rant Moris. Li pran pasian, li ale, nou ti met enn ti foto kouma ti laba dan laeropor. Pran pasian, li ale, okip pasian, li fer pasian Ostrali, dakor. Nou dir lepas 6 months la, hein. Nou ena pasian. Ena enpe pei inn ale la. Se dernie semenn. Wi, Lostrali, wi, wi, wi. Seychelles, Ostrali, Seychelles, Malezi, Malezi, ena Bali, Larabi Saoudit, Larabi Saoudit, Egypt, Lenn, Lezip, Nigeria, Nigeria, private jet transfer. Anfin, sa, se pou bann enpe, non, se lasirans, se lasirans. Se mo travay. Se lasirans, li kouver. E kan lasirans li kouver, li permet so klian gagn enn servis de lanbilans e private jet ambulance. Ok? E pa vedir ki dimoun la, li ena larzan, non, se lasirans ki kouver li. Wi. La, Air Medical Escort depi Malezi, private jet Malezi, La Réunion, e tou sa la, Air Medical Escort, sa bann pei la, nou pe koumans expand, nou ena Lafrans ki nou fer, nou ena enn Ena enn ankour pou Lafrans la, non? Bann la, e wi, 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 enn pasian prive mem, ena boukou pasian prive nou fer. E nou pa montre pasian prive, tou sa bann pei la, Air Medical Escort nou fer, e zot kone sa osi ki nou form le basic Air Medical Escort, dimoun pa ti kone avan ki kapav met enn stretcher, et cetera. E biensir, nou expertiz, nou ladan, e nou koordinasion atraver lemond, e vreman extraordiner, le Air Medical Escort. Nou ena bann lasirans Dubai ki nou pe get pasian ki pe malad dan plizier pei, Jamaica, Zimbabwe, Senegal, Sid Afrik. Sa toulezour sa. Toulezour sa. Nou rol, se pa selman pran pasian. Nou pa, nou enn travay ki nou fer, private, Omka Limited. Omka Limited. Boukou dimoun dir, kouma mo gagn larzan, kouma nou gagn larzan, kouma nou Omka li limited a Maurice, non, mesdames, messieurs, Omka ne se limite pas uniquement à l'île Maurice, ni seulement dans l'océan Indien. On opère à travers le monde. Nou al enn tipe partou. Bon, mo dir li, petet mem dimoun pa kone, mem dan le Haut-Karabakh, on est présent. Donk, mo pe dir enn plas kot petet boukou parmi zot mem pa pou kone kot nou'nn ale, nou'nn al tir dimoun an medical distress, kot Omka so expertiz. Ti ena enn pasian resaman, mo krwar enn de mwa de sela, e ena boukou fer dan Lafrik, zot pran zot 4x4, e bann gro masinn, e zot fer sa Lafrik la, traverse, wi. Lafrik la. E ena bann zoli plas par Mozanbik, plas kot ena plas, lafore, e si ou gagn laplaz la devan, ena boukou plas ki bien zoli dan Lafrik, bien, bien zoli. E nou gagn call depi lasirans Dubai, e sa nou partener Dubai, li telefonn mwa ver 2 er, 3 er dimatin, e ena enn case emergency, li bizin handle avek lekip. Mintnan, dan Mozanbik, nou bann partener ki nou ena laba, li bizin roul 4 er tan, e si gagn pike avek enn serpan. Wi. Epi lafore, li la, li, kouma, zafer ki ase grav. E enn plas, enn spot, nou bizin get li lor map, e nou roul dan lafore, nou roul li, ki danzere osi, an. Li pa enn travay mision ki dir non. Wi. Li kapav pa nou, Omka ki pe ale, me nou lekip lokal ki laba. E li fer sa larout la, li al get pasian la, li donn li so swin, e pasian la korek, li konpran. Sa, se Omka ki, kot inn arive atraver Lafrik, e kot nou pe devlope ankor. E nou mision, li pa pe aret selman Moris, nou pe expand, nou pe kontign expand, e mersi pou tout lapopilasion ki isi Moris, nou ena nou kalite mision, nou ena pou devlope, nou ena le Project Hospital ki nou bizin diskit sa an tan e lie. E li pe bizin vini, e nou ena kolaborasion avek bann klinik isi, ki pe vinn pli an pli, ann solidifie nou bann partener, e osi sertin ka ki nou kapav fer a Lil Moris, pou ena li biento, kot nou pe dir le primary health care, li tre inportan, mo pe met mo enerzi a Moris la, isi. Devlop Moris enn tipe, konpran exakteman se kwa, se ki Taslim. Training pe vini, kouma dokter mem Max inn fer dir ki dokter pe vwayaze, pe fer training an Inde, Omka training enn realite. Li pa selman pou fer pasian toultan a lexteryer, non, nou bizin kapav amenn dokter la fer tretman la isi. Toutswit, emergency, bann ka ki pou kapav fer isi a nou bann partener, klinik prive ou lopital prive ki la, amenn li, e mwa, as a nurse educator, mo enn certified CPD provider, momem, e mo pe koumans donn training, konn fer bann lecture speaker pou bann local nurses here. Mo anrezistre lor sa, zot kapav rod dan paz Nursing Council, zot gete, Taslim Dulloo, tap mo nom bien. Mohammad Taslim Dulloo, bien mansione lor paz Nursing Council. Se mo registered pou as a speaker pou le CPD provider pou bann nurses. E sa, mo pe koumans amenn li isi, mo pa ti ena letan parski mo ti bizin devlop kelke faz, devlop kelke nou bann mision. Mision la, inn fini devlope, e lekip pe take over laba. Mintnan, mwa, mo come back to square one. Sa ki mo ti kite la Moris an 2017, amenn teknolozi isi, amenn tou bann zafer isi. Amenn dir, an fiki, nou pou ena nou teknolozi, nou pou ena pou konpran exakteman kantite kiksoz ki nou fer ankor. Ki vreman, enn zafer prive, enn lopital pe aste ekipman, mo pa pou met li lor Facebook, mo pa pou met li lor sa, parski li koumsa, lopital la ti pe aste. Mintnan, zot pou konpran exakteman dan ki level dan Lenn nou pe fer, ki kantite medikaman nou kapav amenn dan Moris, ki problem ki ena dan Moris isi, e ki vites mo kapav amenn legally bann medikaman ki pa available, training nou bann surgeon, training nou bann dokter lokal isi, amenn bann expert isi mem fer training, fer loperasion, amenn bann medikaman ki pe manke isi, amenn bann konsomab a meyer pri pou nou bann klinik ou lopital ou tender. E mo come back to where an 2017, ou ti koumanse. Mo ti koumanse. Mo pa ti aret li, me mo ti bizin focus lor sertin mision. E mision ki bizin focus, li fini grandi. Mintnan, it's time to come back to primary healthcare, ki mo ti kontan devlop Moris, mo pou amenn mo full energy isi. Get, get, nek check lor lekran enn kou. Ou bann grafis inn fer enn ti travay pou ou, inn met sa. Donk, zot pou kapav konsilte lartik sur la page de, lor paz personel, mo krwar ou ti met sa, non? Lor paz personel. Sa, lekip Nigeria ti fer sa, parski nou ti bizin, prezantman dan, mo ti speaker dan Nigeria, mo pa ti konn sa, non? Dan Air Show. Dan Air Show, wi. Air Show, se ti enn gran evennman. E I was one of the speaker in Nigeria with the ministry, everyone here, with the Ministry of Aviation. Wi. E sa, li, se happy, enn Morisien, nou Morisien, premierman, nou pe resi ariv sa level la. Wi. Proudly Mauritian. Amenn sa lor enn nivo a linternasional, medam, mesie. Mersi. Tout sa gras a vo sipor. Donk, les patients de Omka Foundation, zot kapav fer zot donasion lor bann nimero de kont respektif. Nou finn pas plis de 3 er ansanm, medam, mesie, 3 er e 20 minit. Alo Omka tire à sa fin maintenant. Nou pou rann lantenn. Mersi boukou, Taslim. Mersi tou. Mersi a tout lapopilasion. Mersi a tou nou bann siporter. Mersi a nou bann viewers. Mersi a nou bann kontribiter, bann siporter. Mersi o piblik an zeneral. Tou dimoun, mersi a tout lekip Omka. E osi, nou dir ki zot inn fer nou konfians e ti ena enn lekip ki ti pe anvi nou aret sa mision la. Me mision la inn vinn pli for ankor e azordi nou pran nou dite, CSR inn rantre e mintnan zot kone ki aster nou de vre travay la koumanse. E c'est maintenant que the real work starts. E Rock, se kote rock la. Sa se vwa ki ou finn pas boukou letan an Inde avek, Rock, se kote rock la. Me sa, ou dir sa, ou va dir Dilip Kumar. Non, non, sete Hafiz ki Kumar, Dilip Kumar an studio avek nou. Mesdames, messieurs, plus de 3 heures d'émission en ce vendredi soir, comme chaque semaine. Merci beaucoup pour votre fidélité. Mo donn zot randevou demin an direk de Camp Caval, kot nou pou ena enn community outreach ki nou pou fer. Donk, nou pou repran laparol demin laba. Nou pou montre zot enn tipe koman se pas enn community outreach. Donk, si zot ena anvi fer enn community outreach dan zot landrwa, n'hésitez pas. Surtout, prenez contact avec Omka Group, avoy enn ti mesaz a Omka Foundation, avoy enn email plito a Omka Foundation e Misie Zahir pou fer li enn plezir pou s'en occuper. Merci à Niraj, Aki et Yael à la réalisation de cette émission. Merci à Misie Taslim Dilou, à Misie Sharouk et Misie Zahir, ki inn amenn dipin tikka pou nou, ki nou kapav ranpli vant enn tigit. Merci beaucoup. On se revoit demain, mesdames, messieurs, pour enn lot direk, en direct de Camp Caval. Je suis fatigué, je pars à la maison maintenant. Au revoir, ciao, ciao, bye bye. Et surtout, al scammer, kalkil 50 kout oubien 100 kout avan ou al scam dimoun ankor pou gagn larzan lor nom de Omka Foundation. Merci, au revoir et prenez garde.